Also, ëpp, ëpp, ëpp. Do ass do, do ass do. Tipp, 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 tipp. Wëpse wird gestartet, wird gestartet. Wann den Elteren muss erklären, wat e Livestream ass. Nee, vergiess et. Schlëmm. Ok, dann kucke mer mol. Mech hei deen. Dann Gérard, däerfs och nach eng Kéier schwätzen. Moie Gérard, Luxconstream. Moien, geet et? Elteren muss erklären, wat e Ok, Livestream ass. tiptop. Sam, Luxconstream. Ok, dann Salut, mol. sinn de Sam a Marius sinn op engem Luxconstream, yay! Dun dun dun. Dann Gérard, däerfs och nach eng Kéier schwätzen. Moie Gérard, Hallo, ech sinn d'Rocco. Moien, geet et? Ok, den Déngen hunn d'Schéieren. Nee, wéi gesot, dann dann huet se och mol direkt op, ob alles dran ass. Ok, dann Salut, sinn de Sam a Marius. Ok, dech huet se och Sam. Bësse méi lues, mee et ass an der Rei, dat dat passt schonn. Dat kënne mer kënne mer se duerchgoe loossen. Ok. Wat mëss de? Ass dat elo en Test oder si mer Ja, on oder? ja. Also mir sinn online wéi et schéint. Ja, Hei da huet alles online dat gesat. dat ass cool, gell? Dat ass gäil, wann zwee sou. Ok, dann géif ech da soen, e wonnerschéine gudde Bonjour där Leit, déi der do sidd oder vläicht och net do sidd, déi et vläicht herno nach kucken. Mir sinn dann hei an engem klenge léiwe Livestream, wou der wou mer hei maachen, fir d'Luxcon bëssen ze promoten. Oder Gérard, ass dat esou wat mer man? Jo, dat ass zumindest mol esou no un dem Datum, mengen ech, géif dat sech elo ubidden. Also ech menge mer kënnen och nach eng Kéier gären iwwer déi vum lescht Joer schwätzen, mee ech menge mer hu besser, mer schwätzen iwwer déi vun dësem Joer, dass d'Leit och e bësse wësse wat leeft. Jo, kann ee sou soen, kann ee sou soen. Ja. Kann een och sou maachen, loosse mer sou soen. Vläit ganz wichteg ze erwähnen, Wou ass d'Luxcon dëst Joer, fir dass keen op déi falsch Plaz leeft? Also der kënnt natierlech och de Spiessruttenlaf maachen, op Téiteng bei d'Schungfabrik fueren an dann do d'Schëld liesen, wat seet, Luxcon ass ënner der Schungfabrik. Seriö? Jo, mer wëssen net, ob mer d'Schëld maachen oder net. Nee, also et ass dëst Joer an der Stad. Um Geesseknäppchen, an zwar genau am Forum Geesseknäppchen. Dat ass u sech dat grousst gliesent Gebai, wat der, wat dat esou e bësse ronn ass, wat der gesitt, wann der op déi Escher Autobunn wëllt eropfueren, respektiv wann der, wéi heescht d'Strooss, déi erop bei d'Fantasy Box do geet, respektiv laanscht de Kolléisch, direkt nieft dem Lycée Aline Mayrisch, net all ze wäit ewech vun der International School an d'Mercedes Garage ass och nach vis-à-vis an esou weider esou fort. Also an d'Stad fueren, wann ech géif, net op Téiteng an d'Schungfabrik, mee an d'Stad, Forum Geesseknäppchen. Dann d'offiziell Adress ass mengen ech den 40 Boulevard Pierre Dupong, dat ass och do wou d'Busser stoe bleiwen. Jo, firwat sidd der dann erausgeplënnert aus der klenger, léiwer, baufälleger Schongfabrik? Hey, elo diss hei d'Schungfabrik, wann ech lift net. Also et waren u sech e puer Saachen. Den, den Haaptuleeës ass natierlech dee vun der Sécherheet gewiescht, well mer gemierkt hunn, datt iwwert d'Joren ewech déi magesch Zuel, u sech déi, déi Zuel, déi der Gemeng vun offizieller Säit zougeluecht oder zougeschriwwe ginn ass, wéi vill Leit do eran däerften, all ze dacks iwwerschratt ginn ass. A wann s de dann op eemol e Portier hues an e Pompjeeskommandant, déi soe sou, So, et ass da e bëssen enk dobannen, dann iwwerlees de natierlech, zweemol an sees, jo gutt, dann gëtt et Zäit fir eppes anescht ze fannen. D'Schungfabrik ass schéin, d'Schungfabrik ass gutt, ass allerdéngs ze kleng ginn fir dat wat Luxcon mëttlerweil ass an dofir eben engersäits dat als Decisioun fir an d'Stad ze goen. Déi aner Decisioun ass déi, datt d'Schungfabrik relativ wäit südlech läit. Dat huet dozou gefouert, datt mer, ech huele mol un, e ganz Koup Leit haten, déi net onbedéngt Loscht hate bis bal op d'franséisch Grenz ze fueren, fir esou eppes ze gesinn. Och wann d'Leit bunda aus der Schwäiz bis bei eis komm sinn, wësse mer dach awer, datt deen een oder anere Mierscher oder Wëlzer vläit de Wee net bis op Téiteng gepackt huet. Drëtt Saach, den Transport public, deen ass zu Keel, Téiteng, Rëmeleng am Keeldall do, zumindest weekends, wou d'Luxcon jo normalerweis stattfënnt, ne, relativ inexistent. E Bus fiert all zwou Stonne vun der Gare op d'franséisch Grenz an erëm eng Kéier zréck. Dat geet leider net duer fir déi. d'Zuel vu Leit dohinner ze transportéieren, déi dohinner wëllen. Dat féiert zu engem anere Problem, deen nach Deel vun engem drëtte Problem ass, an dat ass da, wann d'Leit dohinner kommen, da komme se mam Auto dohinner an et ass néierens eng Plaz, fir den Auto dohinner ze stellen. De Parking vun der Schungfabrik selwer hu mer déi lescht zwéi Joer, mengen ech, souwisou ganz fir d'Organisatioun benotzt gehat. An et gëtt keng gréisser Parkplaze ronderëm. Ech mengen, d'Gemeng, déi waren ëmmer frëndlech genuch, fir eis nach Schoulhäff opzemaachen a fir hei an do ze kucken, wou een nach kéint Autoen histellen. Mee déi Optiounen waren awer, mengen ech, elo d'lescht Joer komplett ausgenotzt. An ech mengen, d'lescht Joer hat mer och nach e Park and Ride gemaach vun de, vum Diddelenger Walzwierk aus. dat och relativ gutt geklappt huet, mee wat natierlech och erëm eng Kéier net fir jiddweree ganz agreabel ass, mol esou soen. An hei de Forum Geesseknäppchen, deen ass an der Stad un d'Verkéiersnetz ugebonnen. Do si Busse vun der Gare aus, do si Busse vun anere Plazen aus. Mär hu mam Park and Ride respektiv mam Parkhaus Bouillon hu mer e Parkhaus vun, ech mengen et sinn, 2.600 Plazen, esou eppes an där Richtung, déi op 500 Meter vun der Location ewech sinn. Jo, d'Leit an der Stad kommen souwisou vläit zu Fouss, hoffentlech zu Fouss, da brauche mer do manner Parkplazen. Esou dass op jidde Fall och eng Saach vum Transport, vum Parking, vun der Sécherheet an eben einfach och vun der Gréisst hier. Du hues elo relativ wéineg erzielt, fannen ech. Also, kuerz a knapp gesot. Ja, ech si Proff, weess de, mir schwätze gären. Ja, du hues dech gäre selwer esou wéi ech. Mee ech verstinn dat awer. Du versichs eppes ze verkafen. Nee, ech héieren mech net, ech hunn Kopfhörer op. Jo, mee also am grousse Ganze war d'Evolutioun do, dass se huet missten do erausgoen, well et einfach ze vill ginn ass am grousse Ganzen, dass et nëmmen eng oder zwou Saache gewiescht war, dat Ganzt, wat problematesch ginn ass, loosse mer mol esou soen. Jo, nee, also et war elo, wéi gesot, et war elo, et war net eng Saach, et waren e puer Saachen an ech menge mär hu selwer och gemierkt, datt mer an, bon, mir hunn zum Schluss vum zweete Joer hu mer gemierkt, ih, dat do gëtt knapp. Mir hunn eis dunn e bëssen ëmgekuckt, mee et war awer dunn net onbedéngt iergendeppes do, wou mer gesot hunn, okay, dat do ass et elo, dat do ass elo eppes, wou mer soen, Dat klappt finanziell, dat klappt vun der Plaz hier an esou weider esou fort. Den idealen Déngens war dunn net fonnt an dunn hu mer jo gesot, okay, da maache mer en drëtt Joer och nach an der Schungfabrik an do war ech perséinlech zu engem Moment um Rez-de-chaussée bei der Trap fir erop do an esou enger Menschenmenge dran, wou et net virun an net hannerzeg gaangen ass an do hunn ech dunn esou fir mech selwer einfach mol geduet esou, hm, Jo, et misst effektiv eppes hei passéieren, respektiv et misst enzwousch anescht eppes passéieren, well dat heiten, wann do iergendswéi een ausgeflippt wär oder do ugefaangen hätt mat jäizen an Panik gemaach hätt, dann wär déi Saach relativ séier eskaléiert. Ech mengen, d'Gemeng huet eis do natierlech vill gehollef, si hunn Virschléi gemaach, déi Saach mat dem groussen Zelt am Haff an d'Stelle vun Aarbechtskräfte fir dat Zelt opzebauen an esou weider esou fort. wat och super frëndlech vun hinnen ass a wat mer hinnen och, wou mer hinnen och super dankbar sinn, virun allem fir déi éischt 3 Joer do. Mee dat war awer elo zumindest vun eiser Säit net méi tragbar an ech hu mer ëmmer esou déi Fro gestallt, esou, si hunn zwar gären, datt mer do sinn, mee ech ka mer net virstellen, datt si d'Responsabilitéit iwwerhuelen, wann do eppes passéiert. An da wär et natierlech un eis hänke bliwwen an dat wollte mer awer och net. Jo, also de Forum Geesseknäppchen, bah ech war eben dëst Joer schonn do gewiescht, vum Game of Codes gewiescht, ass grouss, et ass schéin an si gespaant wéi der dat wëllt ëmsetzen mat deem Ganzen. A mär hunn och nëmmen ee Stack gesinn, ne? Jo. Also d'Luxcon ass wahrscheinlech net nëmmen op engem Stack, huelen ech un. D'Luxcon ass op 3 Stäck. Boah, 3 ganzer Stäck! Boah, net nëmmen een, net zwee, esouguer ganzer 3! An ass dann och nach erëm en Ausseberäich. Wann der elo bestellt, kritt der och nach d'Steakmesseren dobäi. Jo, an nach dobaussen kënnt der iech an der Sonn hilleeën an och an d'Wiss dann nach. Genau. Gräif zou, et ass just nach 5,99. Voilà, awer nëmmen déi nächst Stonn. Ah, okay. Ja. Hey, also ähm, punkto Organisatioun lo an dem, äh, dem Forum Geesseknäppchen, déi Leit, déi wou schonn do waren, prinzipiell ass d'Gebai ähm, sou de Fest, de Festsall an d'Kantin vum, äh, vum Campus Geesseknäppchen. Ech menge verschidde vun de Schoulen do hunn zwar Kantinen an hunn äh, Festsäll, Mee u sech ass de Campus gebaut ginn deemools. Am am Sënn, dass et sollt d'Kantin an de Festsall fir verschidde Schoule sinn, ënnert anerem eben och den de Lycée Henri Mayrisch, den den ECG, de Schuman, den net de Schuman, pardon, den wéi heescht den, den de Reenert do, den jo deen anere Lycée do eben. Also déi Lycéeën an der Géigend, jo, et sinn der relativ vill. Sinn einfach, ne? Ech mengen, et sinn der 5 oder 6, déi do beienee sinn. Ja, ja, dat ass. Dat Ganzt ass ronn ausgeluecht, wat d'Planung mat véiereckegen Dëscher net onbedéngt ganz einfach gemaach huet. Ech mengen, d'Danielle, eis, eis Planerin, huet do deen een oder aneren Architekt dat Schlëmmst un den Hals gewënscht. Mee dat Ganzt wäert u sech um Rez-de-chaussée ass dee grousse Sall. Deen ass wéi de grousse Sall oder wéi déi grouss Säll an der Schungfabrik och genotzt, mat Händler, mat den Auteuren, mat enger Bühn fir verschidde Saachen, zu deene mer spéider vläicht nach kommen. Bausse ronderëm ass e Gank. Do hu mer och Stänn, virun allem déi vun de Fanclubs. Ugesidelt. Et ass eng, et ass eng Bar do, wou mer Gedrénks verkafen, wahrscheinlech. Huelen ech mol un, esou eng Bar, ne? Jo, also dat wär dat Logeschst. Mathuelen fir ze drénken, oder wéi? Anscheinend kann een och drénken op der Luxcon, jo. D'lescht Joer war jo och de Bubble Tea do. Kann een deen erëm erwaarden, oder? De Bubble Tea kann een och erwaarden. Ah, lecker. Ah, kann een och nach aner Saachen erwënnen. Wa mer beim Thema schonn Iessen an Drénke sinn, komm, dann hake mer direkt, hake mer scho mol direkt an. Ech kommen nach dozou. Nee, nee, ech hunn déi wichteg Fro, Hutt der Kaffi? Jo, moies, moies ass ganz wichteg, hutt der Kaffi? Wat wär dat fir eng Geek Convention ouni Kaffi? Ech kréie gesot, mir hätte Kaffi. Wéi mat zwee Damm erop a mat engem Grinsen oder einfach just Jo gewénkt mam Kapp? Nee, also ech hu mech dës Joer net drëm gekëmmert. Mir hu mëttlerweil esou eng eng grouss a flott a gutt Ekipp, datt ech mech net do hu misse këmmeren. Ma ech krut awer vun, wéi nenne mer dat elo einfach mol, vu vu vertrauensvoller Quell gemellt, datt mer Kaffi hätten. Loosse mer dat mol esou soen. Jo, awer dat ënnen ass, ënnen ass nach e Sall, dee mer den, oder deen den Forum selwer och den Aquarium nennt. Dat gëtt esou e bëssen e Workshop-Sall fir Kampfdemonstratiounen, Lichtschwäertkampfsaachen, mëttelalterlech Schwäertkampfsaachen. Dat heescht Laban, esou Saachen an wiechen déi Leit, Leit Dénge wou och schonn lescht Joers do waren. Oh, wou ech grad gesot hat, Light Wars, ne? Jo. Voilà, also mir hunn Lichtschwäertkampf, mëttelalterleche Kampf. Ech kréie gesot, also ech waarden nach op Confirmatioun, mee LARP soll do och representéiert sinn. An do hu mer och de Prejudging fir de Cosplay-Concours dran, well dat direkt hannert der Bün ass. A mir hunn och, an dat ass eng Neierung dëst Joer op der Luxcon, dat wollte mer zwar schonn 5 Joer maachen, mee dat hu mer dann dës Kéier fir d'éischt, samschdes mëttes um zwou Auer, den Geek Speed Dating. fir all déi, déi, déi einsam Séilen an eiser Community, déi sech dann do kënnen aschreiwen an dann zumindest mol Leit kenneléieren, mat Leit schwätzen an dann eventuell kucken, ob se e bësse méi Zäit mat deene wëlle verbréngen. Um éischte Stack. Moment, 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 Moment. Pardon. Ok, lo, lo gi mer mol drop an, wat jo ganz wichteg ass. Speed Dating, wou genau, um wivill Auer a wéi laang dauert dat an hutt och Separéen? Wat? Hues de e Bic? Jo, ech hunn ee Bic dobäi. An all, jiddwereen, deen dat da lo do kuckt oder nokuckt, opschreiwen, ganz wichteg ass dat da lo fir Äerch, ganz wichteg. Samschdes den 22 Abrëll um zwou Auer. Jo, um 14 Auer, 14, ganz wichteg, 14 Auer steet op Ärer Auer, Dir hutt eng digital Auer un, 14 Auer. Jo, Gérard, so weider. Fir déi aner, déi wou eng analog Auer un, wann dee grousse Männchen no uewe weist an dee klenge Männchen op zwee weist. Am Aquarium, dat ass um Rez-de-chaussée, quasi hannenauser, also dat ass esou deen, de Sall ass op der anerer Säit vum Gebai vun der Entrée, also dofir soen ech hannenauser. Mee dat ass wéi gesot, dat ass de Geek Speed Dating. Mir hunn eis viru Jore gouf et op, ech mengen dat war esou déi éischt éischt puer Méint wou et Geek and Sundry gouf op YouTube, déi haten en esou Geek Speed Dating op der San Diego Comic Con respektiv op der New York Comic Con. wou se gefilmt hunn. An dat hu mer deemools schonn eng saugutt Idee fonnt an mär hunn ëmmer driwwer geschwat, ah komm, komm mer maachen e Geek Speed Dating an et war ëmmer esou, äh, mm, äh, jo, keng Plaz, keng Leit fir dat ze organiséieren hei an do. Awer An amateur sinn do, déi do matmaache géifen. Dës also Kéier ech ass hunn, et esouwäit. voilà, dës Kéier ass et esouwäit. Ech hunn elo, wéini war et, en, haut ass Dënschden, ech mengen ech hunn e Samschden oder Sonnden, nee Samschden mengen ech war et, hunn ech driwwer gepost. Nee, et war den éischten Abrëll. Den éischten Abrëll war de Freiden, nee? Nee, Ja, Samschden. am Abrëllsgeck ass ëmmer esou den éischten Den éischten Abrëll. Abrëll war Samsdes Also tatsächlech, Sam, jo. voilà, Samschden hunn ech et gepost gehat an ech hunn elo schonn e ganze Koup Umeldungen dofir eigentlech. Ähm, äh, wéi gesot, ass nach ëmmer op, also d'Leit kënne sech och nach ëmmer umellen, einfach ähm, en Message maachen op den, äh, op d'Page vun der LuxCon op Facebook oder op den info, info at sffs.lu per E-Mail. Da geet dat och. Mer maachen eng Lëscht. Mer maachen och nach eng Inscriptioun selwer äh, samschdes vun äh, 10 Auer mueres bis zwou fir déi Leit, déi wou sech op der Plaz da wëllen umellen. Yes! An ech ka mer virstellen, dass mer och elo net onbedéngt nach iergendee virun der Dier ewechstoussen, wann nach ee kuerzfristeg wëll dobäi sinn. Et ass ebe just an deem dote Kontext wichteg, fir eng Balance ze fannen tëschent, jo, tëschent Unzéiungen. Ech schwätze elo express net vu Geschlechter, well ech sinn nach amgaangen ze iwwerleeën, wéi een elo LGBTQ dat Ganzt nach frëndlech ka maachen, mee iergendswéi kréie mer dat schonn hin. Äh, mee dofir, ähm, wéi gesot, dat ass mol, dat ass mol déi Saach. Programmpunkt, wéi gesot. Ähm, Ja. Zréck awer zu de Gebailechkeeten an zu der Genau. Opdeelung vun deem Ganzen. Äh, an den éischte Stack, dee besteet u sech äh, aus engem Couloir, aus engem Gank, deen, deen esou à la Pac-Man-Form hallef ronn äh, duerch den hënneschten Deel vum Gebai féiert. Do sinn, ähm, wat soen ech elo, 6 verschidde Raim, déi si gréisstendeels als Ausbildungsraim ausgeluet. An do hu mer dann eisen traditionelle Liesesall, wou Auteuren hir Liesunge wäerte maachen. Mir hunn e klenge Presentatiounssall fir déi Presentatiounen, déi elo net onbedéngt d'Masse wäerten unzéien. Dat ass e bësse sou wéi de Workshop-Raum, dee mer d'lescht Joer op dem zweete Stack an der Schungfabrik haten. Awer méi grouss, Bësse méi méi kleng grouss. Saach, also déi bësse méi kleng Kënschtler. Voilà, déi méi, déi méi kleng Presentatiounen einfach, wou Ja. mer eis gesot hunn, okay, déi zéie elo net onbedéngt esou d'Massen un, mee ech mengen eis Säll sinn alleguerten op 32 Leit ausgeluet, wat Oh, dat ass schon. wat esou ongeféier d'Gréisst ass vum Musekssall, dee mer d'lescht Joer haten, also vum, vum Groussall vun der Ja. Déiddenger Musek. Also vun eisem gréisste Sall d'lescht Joer ass dat, dat ass de klengste Sall. Dat geet. Äh, dat heescht, dat sinn Dat mol, geet gutt duer. dat sinn déi zwee. Dann hu mer e méi grousse Sall fir méi grouss Presentatiounen, Interviewe vun eise Special Guests an esou weider esou fort. Dann hu mer nach en, en eenzelne Sall dëst Joer fir eise Kids Corner, wou eis kleng Gäscht, eis kleng Geeks dann och kënnen molen a bastelen an dëst maachen an dat maachen. Pardon. Kee An Problem. dann äh, hu mer nach äh, zwee speziell Säll. Dat ass engersäits de Makerspace, dee souwisou am äh, Forum Geesseknäppchen dran ass. Äh, den äh, Service national de la jeunesse mécht d'Gérance dovunner. Äh, do ass dëst Joer dann eben en äh, dediéierte Makerspace. Äh, déi Jore virdru war dat ëmmer de Marc Teusch, deen da sou seng Saachen aus dem Ettelbrécker Makerspace matbruet huet. Dëst Joer hu mer e Makerspace sur place. Ähm, do maachen se, wann ech mech richteg informéiert hunn, dëst Joer esou en LED-Lichtschwäert, iergendswéi e bëssen eppes an deem Stil. Do kann een sech dann umellen oder kann een dohinner goen a soen, ech wëll elo e Lichtschwäert bastelen an da gëtt een do gewise wéi ee sou Lichtschwäert bastelt an da kann een herno domadder heem goen. An d'Leit zerschloen. An kascht dat? Ass dat gratis? Dat ass Wéi eng kann gutt een sech Fro. dat Déi virstellen? Informatioun hunn ech zum Beispill net. Mee souwäit ech et gesot krut, souwäit ech d'Informatioun hunn, ass dat gratis. Déi Käschten, déi gi vun der vun der Luxcon gedroen, respektiv vum Service national de la jeunesse, déi mer dee Moment als Partner an deem Ganzen do dran hunn. Mee och do, wéi gesot, d'Informatioun kënnt nach. Mir hunn nach eng Kéier en Okay. Treffe mat hinne fir esou déi kleng Saachen do nach ze klären. Mee An elo dann, déi wichtegst Fro, mat dem Lichtschwäert do, Mat dem Lichtschwäert, jo. kann een domadder engem och den Aarm erofschneiden, wéi sou a Star Wars, oder geet dat dann net? Nee, dat ass kee richtegt Lichtschwäert. Dat ass kee richtegt, also do ass kee Kyberkristall dran an dat ass, da kann een net de umaachen oder wat och ëmmer. Et kann een d'Lut umaachen, déi dran ass, dat gesäit dann aus wéi e Lichtschwäert, mee dat ass awer kee richtegt Lichtschwäert an deem Sënn. Ok, sinn ech lo trauereg? Muss ech mäi, muss ech Ja, meng, ech meng weess, ech hunn dech mathuelen. elo enttäuscht, mee bon, dat muss awer och heiansdo sinn. Sou Danielle, du kriss gewisen wéi s däi Liichtschwäert baus. De Kaibab-Kristall muss der just selwer besuergen. Ja, Ja, dat ja. ass, dat ass nach eng Kéier eng separat Quest, do muss de an den héijen Norde vum Land goen an do iergendeppes fannen. Ja, ech, ech hu Star Wars Old Republic um Computer, ginn ech mer iergendwéi do ee Kristall siche, gell? Voilà, an dann 3D-prints de der deen do eraus an da geet dat jo. Ok, du wollts weider schwätzen, wat s no soss nach alles hu, gell? Jo, mir hunn nach en, mir hunn nach en, en anere Sall, dat ass de Project Squad. Dat ass u sech e Sall, deen ausgeluet ass, fir d'Simulatioun vu Firme quasi ze maachen. Do geet et drëms, fir vum Design bis zum fäerdege Produkt quasi an engem Raum alles kënnen ze maachen. An deen ass dëst Joer vum Oni Cosplay iwwerholl ginn. Och do erëm eng Kéier an Zesummenaarbecht mat Leit vum, vum SNJ. An do geet et u sech drëm, dass dass d'Uni e bësse weist, wéi ee mat Cosplay schafft, wéi ee Cosplaye craft, Wéi ee mat de Thermoplasten an esou weider. Materialien ëmgeet, jo. Voilà, verschidde Materialien, well d'Fro eben ëmmer erëm opkënnt, oh wéi wéi maan ech dat, wéi fänken ech mat esou eppes un? An hei kann een dann einfach dohinner goen a soen, hei, wéi maan ech dat? An d'Uni wäert dann do probéieren, esou e bëssen Schoulmeeschtesch ze spillen an de Leit ze weisen, ëm wat ëm wat et do geet. Och do hunn d'Leit d'Méiglechkeet, eppes Klenges ze maachen, e bëssen ze dekoréieren hei an do. Pardon. Interessant. An, an dann eben dat herno mat heem ze huelen, fir ze soen, okay, dat do war elo mäin éischten, mäin éischten Deel vun engem Cosplay deen ech gemaach hunn. D'nächst Joer kommen ech mat enger liewensechter AT&T aus Star Wars Rüstung zréck an. Jo. Also der der bild Cosplayer aus fir op déi nächst Jo, Luxcon. dat ass Zukunftsaarbecht. Jo. Vue que dass du Cosplay scho mol direkt ugeschwat hues, ier mer se herno vläicht vergiessen, déi Fro, oder ob s du se vläicht och da vläicht bis dohinner kanns recherchéieren, Wéi ass et mat de Waffen, wou d'Cosplayeren dobäi hunn? Ass dat problematesch, fir se matzebréngen oder net? Also, do gëtt et d'Méiglechkeet, op eisem Site an den FAQ kucken ze goen, an do stinn déi Saachen u sech alleguerten dran. Am Generelle soen ech ëmmer, benotzt de gesonde Mënscheverstand. Mee net all Mënsch ass gesond an net all Mënsch huet Verstand. Dofir hu mir dat Ganzt eng Kéier schrëftlech niddergeschriwwen, an zwar an den FAQen op Däitsch, Franséisch an Englesch. Mir hunn och e Link op eng Broschür vun der Police gemaach, wou u sech erkläert gëtt, wat dat normaalt Waffegesetz hei zu Lëtzebuerg ass. Dat heescht, et sinn, no mol esou soen, et sinn de Moment zwee Kostümen, zwee ganz populär Kostümer ënnerwee, déi no Lëtzebuerger Waffegesetz hiren Haaptaccessoire net kënne benotzen. Ok, an dat wären wéi eng? D'Harley Quinn an den Negan. Dat hat ech mech scho geduet, jo. De Baseballschléier. Den Baseballschléier aus Holz. Genau. Dat heescht awer aus Schaumstoff géif am Fong goen. Voilà, dat ass u sech kee Problem. De Problem Ja, ass das eben deen, dass, dass aus d'Leit, hardem Holz, ja. dass d'Leit sech den Hartholzschléier bestellen op wat och ëmmer an hirem Sportsbuttek an da mengen, dass se domadder einfach mol ganz gemittlech iwwer d'Strooss kënnten trëppelen, wat laut dem Lëtzebuerger Waffegesetz verbueden ass, well den de Baseballschléier als Schlagwaffe klasséiert ass an do strofrechtlech Konsequenze kann mat sech droen. Dofir hu mer eis einfach do mol legal ofgeséchert a gesot, Sorry. Muss jo elo kee wëssen, dass mer och Kontrakten ënnerschriwwen hu mat Larp-Händler, déi Schaumstoff-Baseballschléier verkafen. Nee, ech maachen e Geck. Also, dat ass e Problem, well mer, well reng theoretesch, wann d'Police op der Plaz optaucht an iergendswelch Negan oder Harley Quinns do ronderëmlafen an d'Police da seet, Da komm mol mat, da ginn déi Leit mat, ne? Mee wéi, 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 wéi grouss ass Chance dass Meedecher als Harley Quinn verkleedet iwwer d'Luxcon lafen? Wéi grouss ass déi Chance? Hm. Jo, dat ass an der Rei. Awer Wéi heescht dat et am heescht. Shakespeare, Let me tell you all the ways. Si mer mol éierlech, also d'Harley Quinn ass Am iwwer dat Moment ee lescht vun Joer gesinn. deene populäerste Cosplayer. Voilà, all. All hallef gebakent wëll als Harley Quinn ronderëm lafen. Ja ok, awer den Baseballschléger ass verbueden. A wat ass wa se mat deem risegen Harley Quinn Hummer kommen? Deen ass erlaabt. Hänkt dovunner of, aus wat en gemeet ass. Wann en aus Schaumstoff gemeet ass, geet et jo. Soulaang an der Waff keen haart Holz wahrscheinlech dran ass. Voilà, dat ass ech, dat ass ëmmer dat. Also ech, ech akzeptéieren och en Harley Quinn Hummer, deen aus Bläi gegoss ass. Wann se droden kënnen. Wann d'Meedchen dee packt, dann huet mäi Respekt. Nee, also och do erëm eng Kéier, ech mengen de gesonde Mënscheverstand seet engem, wann, wann ech mer esou eppes maachen, dann, pardon. Kee Problem. Wann ech eppes maachen, dann maachen ech dat an andeems ech Schaum benotzen, andeems ech aus Karton déi Saach bauen oder aus soss engem Material, wat éischtens emol wat wat ech packen an zweetens och wat wou wou ech engem net den de Kapp aschloen. Ech mengen ech hat op der éischter Luxcon, pardon. Souguer wann een net express zum Beispill géif engem mat dem Baseballschléi oder mam Hummer géif treffen, dass dat net op eemol gutt Genau, wéi ech deet. mengen Du posts fir eng Foto an 't geet grad ee laanscht. Dass dat, ech mengen ech hat fir d'éischt LuxCon hat ech d'Fro vun enger Cosplayerin ob et sengem Papp säi Briecheise kéint matbréngen, well well dat dat géif voll bei de Kostüm passen. An hunn ech awer och gemengt, sorry, mee och do erëm eng Kéier esou, du pass grad net op an du du hëls da mam mam Briecheisen aus fir fir Pose ze ze fir ze maachen. ze posen, voilà, ne, an du hues da grad net gesinn, dass Hanne grad ee laanscht gelaf ass oder stees virun denger Fënster oder soss iergendeppes a schonn ass eppes passéiert. Jo, ech kommen als Joker. Däerf ech mat menger AK kommen dann? Giff dat goen? Jo, Dat dat. hat dach Ladies and een op der Gentlemen, New de Yorker Preis. Comic Con gerappt. Seriö? Jo, dat, dat weess ech net. Dat war entweder New York oder San Diego Comic Con, wou se de Problem haten, datt se ee wierklech, et war keen Joker-Ding, et war ee Call of Duty Cosplayer, deen ass mat enger richteger Waff dohinner gaangen. Se war zwar net gelueden, awer et war. Amerika! Jo, E okay, wollt, jo, dat ass anders. deen hat awer d'Aussicht, e wollt realistesch sinn. Jo. Dat muss een dem Jong loossen, dat war, dat war Hun vum säi Cosplay Realismus eescht gespritzt. geholl. Also, eng sind hei Wurfsterne, Messer ebenfalls verboten, bla bla, Schusswaffen dürfen kein Funktionsfeuer, bla bla, Softair och net deementsprechend, well Softair ass relativ schwéier ze kontrolléieren mat dem Joule wous de hues, gell? Softair ass souwisou och hei zu Lëtzebuerg verbueden. Jo, dat ass wouer. Softair ass hei a Lëtzebuerg als Waff klasséiert an déi däerfs de net an denger Possessioun hu wann s de net och e Waffeschäin dofir hues. Ja. Also Dofir gëtt et Kanner, och hei maacht keng. äre Softair-Waffeschäin, wann der mat wëllt mat de Softairs rëmballeren. Genau. Also wann, wann all déi Lëtzebuerger, déi eng Softair doheem leien hunn, de Softair-Waffeschäin maachen, da willt ech awer wierklech net dee sinn, dee beim Ministère vun de Waffen do, wien och ëmmer sech dorëm këmmert, dee ganze Pabeierkram muss maachen. Well ech, ech schätzen einfach emol, dass esou eng knapp 1.000 Softair-Pistoulen am lëtzebuergesche Land hei iergendzwousch ronderëm leien, déi net ugemellt sinn. Nee, Jo, seriö? sécher. Also esou ënnert eis gesot, hä, hei, et lauschtert jo soss keen no, ne? Nee. Nee, et kanns och nach an Thionville kafen, dowéinst. Hm. Jo, voilà, du kanns dech och schécke loosse bis op d'Grenz an da gees de op d'Grenz sichen an dann ass d'Saach awer an der Rei. Nee, Softair, Paintball, alleguer déi Saachen, déi effektiv kéinten an d'A goen, ha, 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 Dee war näischt. si verbueden. Nerf Guns sinn awer erlaabt, hat ech gelies. Nerf Guns sinn erlaabt, jo. Jo, also souwäit ech weess, hat mer Nerf Guns erlaabt do. Och do weess ech net genau, wat wat mer do an deem Text drastoen hunn, well ech nach 3.000 aner Saache gemaach hunn, wärend deen Text do zesummekomm ass. Ah ok, da Ech sinn mengen elo och däi do ass soll een soll ee säi gesonde Mënscheverstand benotzen an net ufänke mat de Nerf Guns op friem Leit, déi keng Loscht op drop hunn, ze schéissen. Ja. Oder einfach mol an engem Raum, wou iwwerall Leit stinn an ufänken do Nerf Guns mat 3 anere Kollegen ze spillen. Et soll ee schonn e bëssen Déi Pfeiler, déi iwwer. Ja. kaschten och eppes. Wat, Nerf Guns? Ja, ja, déi Pfeiler, Deier. wou s verschéiss, déi kaschten och eppes, wann se futti sinn, wann s Ja, déi verléiers. kanns du jo erëm op, déi Oh, kanns du erëm oprafen. oh, ech kënnt, ech kéint se gebrauchen, verstees de? Ech, ech giff se oprafen fir mech. Ja, ok Gérard, dann, dann, dann féiers mol wei, weider duerch déi virtuell Welt. Voilà, ech féieren äech her duerch, duerch e virtuelle Forum, Geessekläppchen. Voilà, ech mengen, dat ass u sech den éischte Stack. Dat ass haaptsächlech eben déi Säll mat deene verschiddenen Aktivitéiten, déi och am Programm herno drastinn. An dann hu mer um zweete Stack, wou u sech d'Kantin ass, de Schoulrestaurant, Do hu mer dann zwee ganz grouss Segmenter, wéi nennen ech dat elo, jo zwee ganz grouss Segmenter vum Spill. Dat ass engersäits d'Kolleege vu Social Gaming Lëtzebuerg, déi Demonstratioune maachen, anersäits ass et Pegasus Spiele aus Däitschland, déi mat enger lëtzebuergescher Representantin do sinn, fir Spiller ze representéieren. D'Kolleege vum Cercle d'Aléa sinn do, fir Strategiespiller ze demonstréieren. Déi hunn, souwäit ech matkritt hunn, och wëlles, erëm eng Kéier eng Apokalypse ze starten. Si hunn och, och do, wann ech richteg informéiert sinn, en Turnéier fir War Machine oder War Ma iergend esou e Miniaturespill. An dann hu mer, ween hu mer nach do? Den Jérôme Petit ass do, den Taktikrollenspiel aus Frankräich, deen an de leschte Joren ëmmer op der LuxCon ass mat sengen Dungeons, den Mann, deen am Ritterkostüm do ronderëm leeft, respektiv als Jedi, als Batman oder wat och ëmmer verkleet ass. Dee wäert och erëm do sinn mat mat deene Spiller ebe fir déi ze demonstréieren. An dann hu mer och nach den den Dennis Kirps do, de Lëtzebuerger Spilledesigner, dee seng Saache presentéiert an och dofir Demonstratiounsdëscher huet. An dann hu mer zwee Miniaturen-Usträicher, oder Moler besser gesot, eng Kéier den Damien Tomassini, wann ech mech richteg erënneren, ass säin Numm, ne? Ass den Damien Tomassini oder Tommaso? Tomassini mengen ech. An den, jo, gesäis, elo weess ech den Numm net méi. An ech hu keng Lëscht néierens. Egal, also wéi gesot, Miniaturen-Usträicher sinn do an dann hu mer och Rollespiller do. Dëst Joer hu mer souguer eng Kollaboratioun mat Catalyst Game Labs aus Amerika. Déi, deenen hu mer u sech en, oder bei deenen hu mer e Game Master engagéiert, deen aus England erofkënnt, fir virun allem Shadowrun ze demonstréieren. Oh, dat ass interessant. Mär hunn, jo, mär hunn do e ganze Koup Game Masteren aus dem In an Ausland, déi sech dofir interesséieren, fir Partien ze maachen. Do hu mer Dungeons and Dragons, mir hu Call of Cthulhu, mär hunn GURPS, mär hunn Pathfinder, mär hunn dëst, mär hunn dat, mär hunn e bësse vun allem. Och do, wéi gesot, dee Programm, dee kënnt elo geschwënn eng Kéier online, do kënnen d'Leit sech umellen. Ech hat deen haut scho gepost, mee do hunn ech awer gesot kritt, do wär nach eppes, do wär nach e klenge Problem domadder. Dofir hunn ech deen och erëm erofgeholl. Mee dat soll d'Leit awer net dovun ofhalen, sech gespaant um Site ze halen, fir ze kucken, wat dann do passéiert. Voilà, dat sinn Spiller, Rollespiller. Dann hu mer awer och We Love Games, oder nee, We Live Games. Déi sinn do, déi maachen Animatioun ronderëm Konsolen, Videospillkonsolen. An d'Sweet Spot asbl, dat ass och esou e Videospilleveräin, déi maachen och Animatioun ronderëm Konsole, ronderëm Videospiller, mat klenge Concoursen a verschiddene Saachen. Et gouf geschwat vu Mario Kart, ech weess och net, wat do nach alles dobäi ass. Dann hu mer op zwou Säiten zwee Veräiner, déi scho representéiert waren, déi an de Miniature schaffen. Op der enger Säit ass dat de Modell Hobby Club vum Süden, déi vu Suessem, déi wou d'lescht Joer schonn op der Bühn um éischte Stack representéiert waren, mat Science-Fiction-Modeller, Raumschëffer, esou déi Saachen. An op der aner Säit ass et den Adult Fans of Lego, déi e ganz Koup vun de Science-Fiction, Fantasy an Horror thematiséierte Lego-Sets hunn. Dat geet vu Lego Star Wars iwwer Lego Elves iwwer Nexo Knights oder soss Saachen, déi ebe bei Lego an deene Franchisen lafen. DC Super Hero Girls eventuell, muss ee kucken. Déi sinn op jidde Fall och erëm representéiert, déi sinn och erëm do, déi kommen erëm op d'LuxCon fir hir Saachen ze weisen, fir nei Memberen ze werben a fir einfach mat ze feieren. Sinn och d'Coinjammers rëm dobäi? Lescht Joer ass virlescht Coinjammers, déi wou hir Arkaden Dingen do hunn. Ah nee, dëst Joer net. Déi Jongen hunn dëst Joer allen 3 aner Pläng gehat, eng Fotosausstellung, eng Vakanz an nach iergendeppes, ech weess net méi wat et war, en Examen mengen ech. En Examen, hallo, Examen a Vakanz, hm? Examen, Vakanz, Luxcon, also. Come on. Nee, also déi sinn dëst Joer net dobäi. Äh, do muss een da kucken, wéi elo fir d'nächst Joer ausgesäit. Op jidde Fall dëst Joer nach net dobäi. Ähm, dann, wat interessant och ka sinn, dat ass, dass mer erëm en Escape Room hunn. Dës Kéier äh, hu mer eng Equipe äh, vu Leit, déi souwisou en Escape Room bedreiwen, äh, dobäi, déi dann u sech extra fir d'LuxCon en, en, en Room quasi designt hunn, Designt hunn. wou, wou d'Leit dann u sech kënnen ausbriechen. Ech waarden do nach op Detailer fir gewuer ze ginn, wéi dacks dat leeft, respektiv wéi oft dass, jo wéi dacks dat leeft, respektiv zu wat fir engen Zäiten dass dat leeft. Mee den Escape Room ass awer de Samschden an de Sonnden vun der LuxCon op. An dann dee leschten Deel am zweete Stack, dat ass dann u sech nach e klengen Deel, wou mer, bah klengen Deel, wann ech elo esou hei kucken, ass dat trotzdem awer esou e Fënneftel vun deem Stack. Okay. Wou mer nach zousätzlech Händler, Händler ënnerbruecht hunn, fir déi mer leider am grousse Sall keng Plaz méi haten. Okay. Ähm, äh, Händler, ähm, wa, wa, wann du elo esou e klengen Hobby, äh, Hobbyverkeefer bass, ähm, sinn déi och am Geesseknäppchen oder eventuell wéi lescht Joers am Zelt vertrueden? Also dëst Joer ass keen Zelt do. Oh. Ass alles am, also bal alles ass am Forum Geesseknäppchen. Do sinn deen een oder aneren och méi klengen Händler, do sinn och deen een oder aneren, dee wou d'lescht Joer am Zelt war, sinn dëst Joer am am Forum Geesseknäppche selwer ënnerbruecht. Keen Zelt aus dem einfache Grond, well mer dëst Joer keen Zelt gebraucht hunn, well mer u sech genuch Plaz hunn, esou wéi et ass. Ob dat esou bleift, muss ee kucken. Ka sinn, datt mer iergendswann eng Kéier erëm en Zelt brauchen. Dann, mee zumindest hu mer dann awer am Haff vum, vum Geesseknäppchen do genuch Plaz, well deen ass, ech wëll elo mol einfach soen, Grouss. Grouss. Also ech weess net, wann s de den, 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 de Fussballsterrain bei Olivier Thom esou gesäis, Ja, deen ass onrealistesch, dat weess de jo. Dräi, dräi Episode laang muss lafen, bis de op déi aner Säit ukomm bass. Esou, esou schéngt deen Haff e bëssen op mech. Also dat sinn ëmmerhin 150 bis 200 Meter Haff laang an ech mengen, e wäert och nach eng Kéier 50 bis 70 Meter breet sinn, esou eppes an deem Stil, ne? Do kritt ee schonn dat eent oder anert Zelt dran ënnerbruecht. Ja, mee, Ass dann um Haff eppes oder ass wierklech guer näischt dëst Nee, also den Joer? Haff, den Haff, do sinn haaptsächlech mol eis Foodtrucks. De ganze Catering ass do. Do sinn et al Bekannter, mee awer och neier, déi dobäi sinn. Loosst mech eng Kéier kuerz kucken, ob ech déi Lëscht hei fannen. Da kann ech iech do einfach mol d'Lëscht virliesen. Also d'Charity Rallye ware souwisou scho vun der éischter LuxCon aus dobäi. Dat sinn déi Leit, déi wou mat Ambulanze bis an d'Mongolei fueren, fir dann do d'Ambulanz ofzeginn. Back to Smoke sinn dëst Joer nei dobäi. Déi hu mer op engem Foodtruck Meeting an Däitschland gesinn. Déi maachen haaptsächlech Pulled Pork an aner sou gefëmmte Rezeptaturen. Geil, ech si verkaf. Tiptop. Wann s de bis ëmmer net komm bass, da kënns de elo vergiessen. Jo. Den den Ju oder de Jo, déi waren d'lescht Joer jo schonn dobäi. Dat sinn déi, wou déi vegetaresch mexikanesch Saache maachen, respektiv indesch Saachen. Dann hunn ech hei de Bubble Tea stoen, mir hate jo virdru scho vun em geschwat. Millers an Foodie sinn dobäi. Millers a Foodie ass u sech déi selwecht Boîte. Foodie, dat ass dee klenge bloen, dee wou Kniddelen an Desserte mécht, an Millers, déi maachen Hamburger an esou déi Saachen. Shining Silver, déi maachen, wann ech mech richteg erënnere kann, Frozen Yogurt, esou déi Saachen. Los Batardos Gourmandos oder Les Batards Gourmands, wéi se op Franséisch heeschen, maache Cupcakes. Déi sinn och ëmmer um Let's Go Local am, an de Rotonden dobäi. Lecker Cupcakes an déi maachen dat och passend thematiséiert, fir net ze soen Star Wars Cupcakes. An dann de Fit and Fresh ass eng Studenteboîte, déi am ECG leeft. Déi Jongen a Meedecher maache Smoothien, fir e bëssen d'Fonctionnement vun enger Firma ze erléieren. An déi haten eis gefrot, ob mir eventuell do Loscht hätte fir Smoothien, si Smoothie verkafen ze loossen. Deenen hu mer zougesot. An dat sinn déi Stänn. Jo, do hu mer also vun Thüringer Mettwurscht, Kotelett a Fritten iwwer Pulled Pork a Brisket iwwer, jo, wéi heescht dat, Curryen a Wraps, Bubble Tea, Hamburger, Kniddelen. Frozen Yoghurt, Cupcakes an Smoothien. Pizzaen leider net. Den Pizza Guy hat eis d'lescht Joer nach zougesot, an do ass awer eppes dotëschent komm. Hie bleift awer e grousse Fan vun der Luxcon, och wann en elo beruffsméisseg net kann dobäi sinn. Et ass vläicht en Examen dotëschent komm oder eng Vakanz. Oder en huet eng Fotosausstellung fir Pizzasfotoen, ech weess net. Nee, op jidde Fall, also de Guy hat eis do relativ fréi scho Bescheed gesot, dass en net, dass mer iergendswéi do Problemer mat elo haten. Gëtt ebe keng Pizzaen, mäi Gott. Mir hu Pulled Pork a mir Kniddelen, wat wëlls de méi? Gi bestëmmt, gi bestëmmt och nach genuch Pizza. Lieferanten an der Géigend, wou een hi ka goen. Voilà, wann s de onbedéngt, onbedéngt, onbedéngt eng Pizza wëlls, dann fënns de warscheinlech och eng Pizza. Also ech weess, vis-à-vis ass niewent dem M-Club do deen Italiener, deen ass op geschaten 100 Meter oder sou, kanns de nach do eng Pizza siche goen. Nee, mee éierlech, wann s de kanns Kniddele kréien oder Pulled Pork, da gees keng Pizza sichen. An zemools wann s de Pulled Pork kanns kréien. Gees da fir d'éischt Kniddele sichen an da gees de bei de Pulled Pork Mensch an da sees du deem, e soll der Pulled Pork op Kniddele schmäissen. Oh, geil. Ah, ah. Ah, das war eng Idee. Ah, gesäis du mol. Ja. Das ist Synergie an sou. Also wann, wann de Foodie an den Back to Smoke sech net eens, eens ginn, da maachen ech e Back to Foodie Truck an dann gëtt et äh, Pulled Pork op Kniddelen. Ja. Ja, ja wa mer sou Also- kucken, wa mer sou kucken, du hues jo awer och dat schon och bëssen un d'Vegetarier, Veganer, nee d'Frutaner falen schon net drënner. D'Frutaner, dat ass Ja, och voilà, bëssen méi d'Vegetarier anescht. kënnen äh, de Speck vun de Kniddelen iessen. Nee, bass du geckeg? Déi kënnen eigentlech just Kn-, eigentlech, nee, d'Vegetarier jo, d'Veganer schon net méi. Déi hunn der Nee, mee déi Vegetarier mat Mëllech. Frutaner kënnen jo Smoothies Ech hu drénken. geduet, ech hu geduet, Speck wär en Uebst. Ja, fir mech ja. Dat kéint sinn. Also sinn ech mer zwar elo och net ganz sécher. Komm, Nee, ech also googlen den, dat emol. den, de Jus, deen huet, deen huet ganz sécher vegan an vegetaresch Saachen. An d'Kniddele kriss de och ouni Speck. Dat heescht, d'Kniddele kënns de och als Vegetarier iessen. Do ass zwar Ee dran, dat heescht vegan geet do net esou richteg. An dann, wéi gesot, Smoothien. Les Bâtards Gourmands si selwer och Vegetarier oder vegan esouguer. Dat heescht, déi sinn och mat vegane Cupcakes ënnerwee. Ähm, an dann äh, ja so der Bubble Tea oder Smoothie. Ja, ja dat ass awer, dat ass awer dofir gesuergt. Dann hoffe mer, dass se dëst Joer tatsächlech méi hunn wéi dat Joer virdrun an dat Joer nach virdrun. Ech mengen, dat Hey, ass jo mir och. kënnen, Hm? mir kënnen de Leit et nëmme soen, he, Ja. wat si herno matbréngen an, an aleeën. Ass hire Problem. Jo, well du has nämlech och gesot, jo, op der, op der, op der, op der Schluss, wat ass, um Schlussmeeting oder wat war et do, um, um Schlusspanel, jo, mir hunn hinne gesot, hm, denkt Äech eng Zuel aus, ongeféier esou no deem System, wéi Der mengt, dass Der eens gitt iwwert den Dag, an da bréngt dräimol méi mat. Gell? An et huet ni geklappt. Dat ass genau dat. Also, d'Charity Rallye si jo elo fir dëst Joer fir d'véiert dobäi. Charity Rallye haten dat éischt Joer Samschdes mëttes um, ech wëll soen zwou oder 3 Auer keng Fritte méi, sinn der dunn nach an de Cactus kafe gaangen. Charity Rallye haten dat zweet Joer Samschdes mëttes um 5 keng Fritte méi, Sinn verbessert. sinn der dunn akafe gaangen. A sinn dunn d'lescht Joer mat, ech mengen, zwou oder 3 Tiefkühltruhe Fritten ugereest an haten herno trotzdem alles verkaf. Jo, et geet jo. Esou mécht een dat. Jo, nee, also et ass, ech mengen, d'lescht Joer hate mer jo och d'Saach, dass den Pizza Guy, deen hat samschdes owes, ech mengen, wéi vill Auer, ech mengen, en hat et bis 6 Auer oder 7 Auer hat en ausgehalen, mee deen hat samschdes owes hat en säin Deeg fir de ganze Weekend, deen e gemaach hat, scho verkaf an huet dunn doheem ugeruff a gesot, hei lauschtert, geheit d'Maschinn alt un, mer mussen den d'Nuet duerch nach Deeg maache fir moar, well jo, Et ass mer hunn nëmme alles genuch verkaf. do. Jo, an Genau. och, wat war Sonn, Sonndes mëttes wollt ech nach eng Pizza siche goen, war, war et schon zou gewiescht, oh ech hätt loscht op eng Pizza gehat. Jo, dat ass, jo, et gëtt ëmmer e bësse, e bëssen ënnerschat. Jo, et ass just eng kleng Con hei am Land an hei an do, awer am Endeffekt sinn et awer tatsächlech kommen e puer Lei, e puer méi Leit wou kommen. An déi mussen och iergendwéi bësse verköstegt ginn. Déi hunn och heiansdo Honger, oder? Dat ass jo net jiddwereen, deen iergendwou, ech weess net, bei den Asiat eppes iesse geet oder ech weess net, bei den Italiener. Fir mech, ech weess net, wéi et mam Sam a mam Racco ass, fir mech ass, fir mech ass praktesch, wann ech direkt sur place eppes kann iessen an ech kann herno da weidermaachen, mäin, meng Aarbecht. Dat ass jo, ech mengen, wann, wann ech fir den Sam schwätzen, fir den Sam ass et Aarbecht, fir mech ass et Aarbecht, fir dech ass et och Aarbecht. Gell? Fir mech? Fir Ja. mech? Nee, bal net. Nee, hal op. Ah Nee, jo. d'Luxcon ass jo keng Ah Aarbecht. jo, ähm. Nee, d'Luxcon, dat drësele mir esou aus dem Aarm. Da, da Mir eng stinn, ganz. mir stinn, Samschden de Muere sti mer op an dann steet dat Dann alles. ass se do. Voilà. Ja, Dat ass da, wéi wéi wann den, den Ouschterhues kënnt laanscht an dann, voilà. eng Nee, ganz domm jiddwereen, Fro. also all, all eenzelne Stand kënnt dohinner, riicht sech op, Voilà. schéin synchron, jiddwereen een nom aneren duerch d'Dier, stellt säin Klappdësch op an dass, dass alles an der Rei. Nee, op wéivill muss een sech deelen fir fir dëst Joer oder geschwënn alles da matzekréien? Lescht Joers war et jo a 5, wou sech missten opdeelen, fir alles matzekréien. An ech hunn bei wäitem net alles matkrut an ech hunn verschidde Saache just iwwerflunn. Wéi ass et dëst Joer? Een, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen. Oh fuck. Däerfs dech a 7 deelen. Solle mer ufänken? Dat ass elo, Moment, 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 dat sinn, dat ass elo 7. Do sinn allerdings net déi 3 oder 4 Spuere Rollespiller dobäi. An d'Escape Rooms wahrscheinlech och nach net. An do ass den Escape Room net dobäi. An do sinn alleguerten déi aner Saachen, déi op der LuxCon lafen, och nach net dobäi. Ech soen der éierlech, ech giff sou gären Escape Room maachen oder eng Cthulhu matmaachen, mee zäitlech giff ech et net hikréien mat deem wat ech do ganz ganz Zäit Wéini muss kann een maachen. da rechnen, dass do d'Aschreiwungen online kommen? Ja, ja. Fir d'Rollespiller mengs de lo? Jo, fir d'Rollspiller, Escape Room. Escape Room, ech kucke mol, vläicht hunn ech jo schonn eng Äntwert op déi Fro. Ech war nämlech de ganzen Dag ënnerwee a mat e bësse Chance, nee do ass awer nach keng Äntwert komm. Ech hat nämlech de Mueren nach gefrot, wéi ass et mat Umeldunge mat wéini wou wat do leeft. Hunn ech awer nach keng Äntwert kritt, soss hätt ech der dat elo Ah, kënne soen. vläicht musse se sech dat nach iwwerleeën. Nee, ech mengen déi hunn zwar do relativ e gudde Plang. Hunn se schonn e Plang? Wat déi Saachen ugeet. Si haten elo, dat lescht wat se gesot hate war, datt se leschte Weekend e ganz Koup Testduerchleef gemaach hu mat Leit an jo. Jo, dann dann mol nach eng eng wichteg Fro. Du has jo ganz am Ufank gesot, datt zu Téiteng, datt do de Problem war fir dohinner ze kommen, Parkplazen an an an. Ech ech war jo schonn do gewiescht viru kuerzem, dowéinst weess ech et. Mee wéi d'Leit wou et eventuell net wëssen a wou kommen, Hm, dat ass an der Stad. Hm, ech fuer net gären an d'Stad. Hm, ech muss Parking bezuelen, ech fanne kee Parking, da muss ech wäit lafen. Wéi ass dat gehandhaabt dann do? Majo, et brauch een éischtens mol net bis an d'Stad ze fueren. Dach, dat ass an der Stad. Nee, ech erklären nach firwat. Et brauch ee just iwwer d'Escher Autobunn an bei d'Stad ze fueren, dat muss ech soen, express net an d'Stad. Et ass ee knapps vun der Autobunn erof, dass ee schonn riets abéit an d'Rue Bouillon, an d'Rue Bouillon, fir op de Bouillons Parking ze fueren. Dat heescht, et huet ee ganz knapp 300 Meter vun der Autobunn gemaach, fir eben op dee Parking ze fueren. Du has ugeschwat vum deiere Parking. Mä de Parking Bouillon ass gratis. Boah! Wéi geet dat dann? Dat geet nëmmen um Parking Bouillon. An wann s de elo bestells, kriss de d'Steakmesseren dobäi. Nee, also de Parking Bouillon ass 24 Stonne gratis. Dat ass ee vun deene groussen Opfangsparkingen, déi d'Stad Lëtzebuerg gebaut huet, fir eben den Trafic aus der Stad e bëssen erauszehuelen. Et ass esou, et kann een no 23 Stonnen 59 Minutten aus dem Parking erausfueren, dann huet een näischt bezuelt. Et fiert een eng Kéier esou en 180 Grad, eng 180 Grad Kéier a fiert erëm eran an dann huet een erëm eng Kéier 24 Stonnen, wou ee gratis do ka stoen. Dat heescht, et ass guer kee Problem, fir do samschdes mueres hinzekommen, säin Auto dran ze stellen an dann sonndes mueres iergendswann eng Kéier erausfueren, erëm erafueren, op d'Luxcon kommen an dann de Sonnden och op der Luxcon verbréngen an dann sonndes owes heem ze fueren. Dat ass guer keen Thema. Dat geet. Dat Ganzt, wéi gesot, ass ass gratis an dat sinn, mir haten iwwer Google Maps gekuckt, dat sinn 500 Meter wou een do ze trëppelen huet. Ech mengen dat packt jiddwereen, dat ass net la mer à boire. An wat ganz wichteg ass, et gesäit ee wann een aus dem Parking erausgeet, gesäit ee säin Ziel scho virun Aen a mir wëssen alleguer wéi wichteg et ass dat Ziel virun Aen ze hunn. Mir hunn alleguerte Videospiller gespillt, déi iergendswann eng Kéier eréischt dee Bierg renderen, wou mer sollen hilafen. A wa mer dee Bierg bis gesinn, da geet et nach eng Kéier besser. Dat heescht wéi Mordor, Mordor gesäis de och ëmmer, du weess wou s de hi muss. Jo, mir hate schonn iwwerluet, ob mer net wëlle sou en grousst brennend A drop montéieren, mee mir hu geduet, dat wär vläicht e bëssen ze vill de falsche Marketing. Jo, du hues jo gesot, da kommt da sonndes moies dohinner. Sonndes moies a samschdes moies, ab wéivill Auer fänkt et un? Maja, mir hunn samschdes den übleche Start um 10 Auer mueres. Sonndes genau d'selwecht, och 10 Auer mueres. Samschdes geet et traditionell bis eng Auer mueres mat dem traditionellen Owesprogramm vum Pubquiz, vum Geek Karaoke an natierlech déi Partie Rollespill, déi do nach parallel dozou wäerte lafen. An ech huele mol un, dass d'Videospiller eventuell och nach e bësse méi laang aushalen. An dann sonndes geet et bis owes 6 Auer. An do ass och traditionell erëm eng Kéier den de Feedback Panel. quasi zum Schluss an eis Charity-Auktioun vun Dekoratiounselementer an aneren Objeten, déi deem een, deem engen oder anere Geek kënnte gefalen, deen ass dann eben och ab hallwer 6 am, op der Haaptbün am grousse Sall. Do muss ech de Leit soen, wann der tatsächlech dann iergendeppes da gesitt an dir hutt et dann herno och do bei der Aktioun do, bitt roueg drop. Et kéint mol sinn, dass der dann herno an ärer Kummer een Heath Ledger Joker Bild hutt a wann der erakommt zu ärer Dier, dass der een Joker am Kartron do stoen hutt. Gell? Hues de erëm un. Jo. Nee, ech wëll d'Leit eben och dofir e bëssen opmierksam maachen, dass d'Leit net direkt dann scho um 5 Auer heem ginn oder wann de leschte Panel war. Bleift bis zum Schluss. Do sinn tatsächlech Leit, déi bidden nach om, wat ass et, Sommen en masse fir verschidde Saachen, wou s de kéints fir en Apel an een Ee kréien deelweis, oder? Jo, et gëtt verschidde Saachen, déi ganz deier sinn, déi fir relativ wéineg Geld ewech ginn, an et gëtt Saachen, déi relativ bëlleg sinn, déi fir relativ vill Geld ewech ginn. Dat ass fir de gudden Zweck eben, ne? Ja. Wat engem gefält an esou. Ja, an dann eben owe, samschdes owes ass jo dann nach den, den Nerd-Quiz, gell, oder de Geek-Quiz. Den LuxCon Pub Quiz of Awesome an der véierter Editioun. Ja, mat oder ouni Fuddelen dës Kéier, aka Handy? Natierlech ouni. Dat Ganzt soll esou fair wéi méiglech gestallt sinn an och déi richteg Nerds vun de Fake Nerds trennen. Ah jo, an da stellen ech elo wëllen e bësse kontrovers sinn. An da stellen ech elo eng Fro, Wéivill Star Trek Serië ginn et? 57. Nee, 42 wär dann déi richteg Äntwert eventuell. Nee, déi animéiert Serie huet ni dozou gehéiert, offiziell, wann s d'Leit frees. Nee. Nee, d'animéiert Serie gehéiert dozou. Nee, hal op domadder. Do steet da Star Trek, The Animated Series. Star Trek, dat ass am Titel. Star Trek Animated Series war mega. Wat ass mat Star Wars mat der Wookiee Déngen do? Déi sollt och anscheinend net ginn, hm? Wat ass dat, pardon? Ja, genau dat, genau dat. Nee, ech hat deng Fro elo akustesch net verstanen. Et gëtt just ee Chrëschtdagsspecial. Ja. An et gëtt eng Ewok-Serie. Ah sou, jo, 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 d'Ewok. Eng Wookiee-Serie wär souguer gäil gewiescht. Nee, hal op. Wer krut den Ewoks? Ja. Dat ass sou Ja, déi Ewok-Serien, Droide-Serien, Ja. zwee, zwee Ewok-Filmer. Versioun. Furchtbar déi Filmer. Zwee, zwee Ewok-Filmer, ne? Zwee Ewok-Filmer. Zwee Ewok-Filmer. Jo, an dann komme mer tatsächlech no dem allseits beliebte Quiz, da kënn, fänkt dat Grölen un, wou d'Stëmm den Dag dono da futti ass, gell? Jo, dat ass ganz dacks esou de Fall, dass sonndes mueres net méi ganz vill Stëmme funktionéieren. Ech schwätzen aus Erfahrung, ech weess et. Ja, dass wa samschdes owes Karaoke ass. An samschdes owes tatsächlech ass ëmmer op d'mannst een Lidd wou leeft, dat ass Gummibären, gell? Jo, mir wäre lo direkt nach e puer aner Lidder agefall, déi all all Samschden Owend bis elo gelaf sinn. Mee jo, Gummibäre gehéieren dozou, jo. Gummibären, Major Tom ass ass bis elo nach ëmmer gelaf, souwäit wéi ech weess. Major Tom ass bis elo nach ëmmer gelaf, 99 Luftballons ass bis elo nach ëmmer gelaf an iergendenger Form. Den Titelthema vun Jay c'est les conquérants de la lumière ass bis elo nach ëmmer gelaf. Jo, déi ass geil, déi. Time Warp aus Rocky Horror ass bis elo nach ëmmer gelaf. Ja. Ja, dat muss sinn. Passt einfach dobäi. Mee. Ja, dat ass Karaoke, do brauche mer och de Rocky Horror. Mee wat ech zwar dann traureg ëmmer fannen, et sinn ëmmer wéineg Leit wou dann am Karaoke sinn. Ech weess net, kann se tatsächlech op zwou Hänn kann een se ofzielen wou do sinn. Dowéinst, Leit, Jo, mä ech hunn bleift och do! dëst Joer elo nach, et sinn elo Leit déi déi schonn 4, also schonn 3 Joer op LuxCon komm sinn, déi och dëst Joer nach op LuxCon kommen, déi u sech dann elo esou dëst Joer gesot hu sou, Ah sou, Samschdes owes leeft och nach eppes do. Jo, et ass effektiv esou, datt mer an deene leschte Joren all Kéiers esou d'Saach hate vu wegen, samschdes owes sinn d'Leit dann heem gaangen, well se erwaart hunn, datt samschdes owes näischt méi lass wär. Mee mir hunn awer och iwwer déi lescht Jore gesinn, datt d'Leit lues awer sécher realiséiert hunn, datt mer samschdes owes e bësse Programm bidden an datt, datt do wierklech e bëssen eppes lass ass. Ech mengen, dat hu mer dat éischt Joer hate mer de Pubquiz schonn. Do waren eng eng Rei vu Leit do, dat war u sech ganz gemittlech, relativ iwwerschaubar. Dat zweet Joer ware scho méi Leit do. An dat drëtt Joer, d'lescht Joer, war dat Areal, wat mer do reservéiert haten, fir dass d'Leit sech konnte sëtzen, awer zimlech strubbelvoll, zumindest fir de Quiz. An et sinn och iwwer d'Jore sinn ëmmer méi Leit do bliwwen, fir dann herno och um Karaoke deelzehuelen. Bon, de Karaoke ass elo eréischt dëst Joer a senger drëtter Ronn, mee dat éischt Joer war dat nach relativ roueg. D'lescht Joer war do schonn wesentlech méi lass an ech huelen un, dass och do dëst Joer nach e bëssen eng Steigerung stattfënnt. Jo, ech hoffen, well jo awer, et ass lëschteg. Wéi wéi kann een d'Leit am beschte kenneléieren oder am beschten an den Aarm huelen, wann een zesummen e Lidd gröl séngt séngt? Jo, dofir hu mer jo och den Geek Speed Dating, do kann een dann d'Leit och kenneléieren. An da mat hinnen zesumme Karaoke sangen. An dann, voilà, Samschdes owes zesumme Karaoke sangen. Hand an Hand oder Aarm an Aarm? Egal. Ok. Oh. Jo, mee wéi ass et dann tatsächlech mat den, mat den, mat de, mat de Rollespiller? DSA, DSA meng ech has has de net genannt, awer soss ass alles vertrueden. Dach, DSA ass dobäi, DSA ass dobäi. Looss mech mol kucken, ob ech hei eppes fannen. Do. Nëmmen heihinner mat de Rollespiller. Jo. Ech mengen, du hues déi 3 richteg an der Ronn, wou wann et ëm Rollespiller geet. Kuck mol hei, ech hunn Shadowrun mat engem semi-professionelle Game Master. Mär hunn Donjons et Dragons. Mär hunn Call of. Kléngt franséisch. Call of Cthulhu. Den Tulu. Waart, ech kucken enk, ob ech déi Lëscht fannen hei. De Monni Tulu. Jo, de Monni Déi aner Lëscht. Mee wéi laang dauern déi Panels do? Zwou Stonnen, 3 Stonnen, 4 Stonnen, 5 Stonnen fir esou eng Partie? D'Rollespillpartie mengs de lo? Jo. Déi meescht mengen ech sinn op 3 Stonne festgeluet. Ah ok, dat heescht wann no 3 Stonnen de But net erreecht ass, kënnt de Game Master, kënnt een Draachen, dir sidd gestuerwen, de Cthulhu kënnt, dir sidd gestuerwen. Bei DSA weess ech net wien do ka kommen. Ech mengen dann gëtt einfach e bëssen iwwerzunn. Jo, muss een da kucken, ne? Beziehungsweis d'Game Mastere wäert bestëmmt schonn eppes afalen, wéi se dat op 3 Stonne kënnen. Ech menge wann se 3 Stonne soe wäerten se wahrscheinlech den eppes lafe wou normalerweis zwou Stonnen dauert an da soen se awer 3 Stonnen. Jo, einfach, einfach nei Charakter an de Ring gehäit. Well du weess jo, wann s de mat Leit esou wéi mir spills, wou awer op esou zwou Stonnen ausgeluet ass, an du zwee, dräi wéi mech esou dran, da kann et eventuell scho vill méi laang ginn, hm? Jo, dann ass ee bei 13 Stonnen, mee. Dat geet. Dat ass alles, dat ass nach am tolerabele Beräich. Mäin Internet ass e bësse lues, no, soss hätt ech der elo scho kënne soen. Wa, et ass mer awer agefall, Fiasco sinn och e puer Partien dobäi. Jo, stëmmt, dat hat de Jérôme schonn annoncéiert. Ech ka keng Fiasco matmaachen. Wosst ech schonn. Wosst ech scho Bescheed. Kanns, muss dech nëmmen umellen. Nee, dat kann ech net maachen. Ganz einfach, well ech fir mäin Kanal Mads Play a fir Geekslife ënnerwee sinn. Da kann ech mer et net erlaben, wéi aner Leit einfach iwwer en Kont ze trëppelen an déi ze Ma du gees op genéissen. d'Fiasco, du films d'Fiasco mat an da stells de se online. Wow, d'Fiasco dauert 4 Stonnen. Weess wat ech do verpassen? Ass alles eng Saach vun der Kreativitéit. Ja, kuck, dann muss ah, Fiasco, voilà. muss gläichzäiteg bei der Fiasco eng Autogrammstonn. Wat? Gérard? nee, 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 nee. Voilà. Nee. Fänke mer net un. Hal op. Ah jo, hei, da soll nach, äh, wéi gesot, GURPS hat ech schon ugeschwat. Hm? GURPS ass, äh, mengen ech, dës Kéier, äh, hm, wat ass nach méi am GURPS? Hm. Merde, fällt mir dat net an. Äh, Discworld? Dis, Mengen. Was ist Discworld? Okay. Also huel mech, dat ass näischt garantéiert, mee ech mengen, da ass eng GURPS Discworld dobäi an da ass och Warhammer 40.000 Dark Heresy dobäi. Hm. Den äh, Gregory mécht nämlech do de Master fir déi. Ja, mee, Éischt ween. Et hunn sech schonn genuch Game Mastere wéi et ausgesäit fonnt. Ähm, du hues jo gesot, du hues ee Game Master aus Amerika, hues de? Nee, en ass aus England. England, ah, dat ass dat selwecht, schwätzen Englesch. Schwätz, Ech verstinn schwätzen se net. Englesch, ja voilà, genau, Ech verstinn genau. se net. Ja, mir haten äh, u sech ähm, haten en Appell lancéiert bei Catalyst, fir ze kucken, ob et méiglech wär, fir iwwert hire Programm vun, wéi nennen se dat, Ambassadeuren oder wéi och ëmmer deen, déi Kategorie bei hinnen heescht, fir do iergendeen ze kréien, dee bei eis eventuell kinnt Demoe vu Shadowrun maachen, well mer. Bon, well ech e grousse Shadowrun-Fan sinn a well och nach aner Leit Shadowrun-Fans sinn. An elo ass et esou, dass mer eben dann Kontakt mat engem Englänner gemaach hunn, deen dann eriwwer kënnt fir Shadowrun ze masteren. Dann huelen ech un, muss een dann och awer Englesch kënne fir dann do matzemaachen. Ech gi soen, Préférence jo, also ech falen do raus. Ja, déi ass ja och Erwähnen nëmme, jo. Net dass Leit sech dann do umelden an dann nëmmen ja, okay. Däitsch, Franséisch schwätzen an dann do ukommen an ups, ass alles op Englesch. Jo, dann hu mer elo ee Spiller manner. Dat wier jo och blöd. Ja, esou wéi ech. Jo, gi mer mol eng Kéier tatsächlech iwwert déi normal Guestlist, wou der hutt. Dat heescht, den E super Gascht hutt der jo leider nach net, hat mer jo scho am Ufank gesot, esou wéi de Schwertkämpfer des Todes do, wéi heescht den, den wou dat zweet Joer do war, de Wasser. Den Syrio Forel säi Schauspiller, ech hu keng Ahnung wéi en heescht. Den, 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 jo, wéi huet dee geheescht aus Game of Thrones, wou och beim Quiz matgemaach huet, wou gefuddelt huet? Ah, den Miltos. Jo, jo, de Miltos. Eng, et ass eng Fro vu Game of Thrones komm, jo. Wéi heeschen déi Draachen do? Jiffree kuckt op heen do sou, hm? Dat bëssen onfair. Jo, ok. Ech hunn d'Lëscht hei viru mer. Wat, wat kanns de soen zu, vun deene Leit, wou do sinn? Ass do iergendeen vun deenen, wou elo schonn op der Lëscht ass? Jiffreen ass extra, jiffreen ass speziell, jiffreen ass Ëmmer wëllkommen, mee ass een dee méi extra speziell ass vun deenen wou d'Leit soe wou s de sees dee muss awer eng Kéier gesinn well dee vläicht selten en Optrëtt huet generell oder hei am Land. Ass dat elo dee Moment wou s du gesot hues wou ech däin Numm soll soen? Nee, dat maan ech herno nach eng Kéier. Ah sou, ah ok. Nee, also dëst Joer hu mer als Special Guest, als Guest of Honor engersäits de Christopher Priest, En englesche Schrëftsteller, dee virun allem bekannt ass, well en The Prestige geschriwwen huet, also d'Buch dozou, wat herno zum Film ginn ass mam Christopher, net mam Christopher Nolan, nee de Christopher Nolan huet de Film gemaach, mam Batman an der Haaptroll a mam, wien ass nach dran? Jo, dat ass wierklech esou e Film, dee virun enger, ech wëll soen, esou virun 10 Joer relativ grouss an de Kino erauskomm ass, wéi och ëmmer, ne? Hien ass do, hien huet och nach aner Saache geschriwwen, huet ënnert anerem och deen een oder anere Präis gewonnen. E ganz interessante Gaascht, virun allem vun der Literatur hier. Dann hu mer als zweete Guest of Honor den Ian McLeod. Deen huet esou rezent wéi, war dat elo 2009 oder 2014, wat ech gesot hat, zwee relativ grouss Präisser gewonnen. Eng Kéier de Campbell an op där aner Säit de, waart ech kucken dat nach eng Kéier no. Och e Schrëftsteller? Och e Schrëftsteller, jo. Dat ass en engleschen Schrëftsteller, deen och haaptsächlech am Science-Fiction-Beräich doheem ass, am. méi traditionelle Science-Fiction-Beräich doheem ass, deen, wou hu mer et dann hei? Ma den Numm seet mer grad iergendwéi eppes, mee ech weess awer net firwat. Ech kann net liesen, dowéinst, mir seet den Numm lo näischt. Ah sou, du kanns net liesen, jo, dat ass natierlech dann, dat ass kleng, e klengen Nodeel, ne? Nee, ech, ech hu mech verschwat, ech interesséiere mech net esou fir, fir geschriwwe Saachen, ausser et ass un engem Videospill dran. Du bass Buch, Buchlegastheniker nennt een dat, ne? Jo, jo, jo. An een Hörbuch-Analphabet. Hörbuch-Analphabet, jo. Ech fannen déi Info elo gar net. Mee wéi gesot, den Ian R. McLeod, deen ass och do. Och interessant am Science-Fiction-Beräich. An dann eisen éiwege Guest of Honor, de Peadar O'Guilin, deen ass och do. Deen huet dëst Joer natierlech säin Smash-Hit, den The Call, am Gepäck, dat en u sech schonn iwwer e puer Joren entwéckelt huet, wat dëst Joer ganz grouss erauskomm ass, wat zimlech staark ageschloen huet, souwuel an Europa wéi och am Rescht vun der Welt. E war elo an de leschte 4 Méint op Amerika-Tour mam Buch, e war op Australien an Neuseeland-Tour mam Buch. An d'Buch selwer ass och wierklech saugutt, fir et op gutt Lëtzebuergesch ze soen. En, jo, esou Young Adult Buch, wéi een et eben an de Formater vun Hunger Games an esou kennt, wat awer e ganz interessanten Twist presentéiert, dass net, dass Kanner do iergendwéi an e Ring gehäit gi fir sech géigesäiteg ze schluechten. Et ass u sech esou, dass ganz Irland vun de Feeën, déi deemools aus dem Land erausgejot goufen, wou déi, wou d'Irlänner sech do niddergelooss hunn. Also, jo, Irland ass ganz ofgekapselt vun der Welt an d'Irlänner selwer muss kämpfe lo ëm d'Iwwerliewen. An d'Feeën, The Call heescht u sech, datt déi Feeën Jugendlecher tëschent 13 an 19 Joer, mengen ech, an hir Welt zéien, fir dann do wärend, mengen 18 Stonnen oder sou Juegd op se ze maachen. Déi 18 Stonnen iwwersetzen sech allerdéngs zu 3 Minutten an eiser Zäit. Dat heescht, déi Kanner verschwannen dann a kommen dann entweder guer net oder dout oder wat och ëmmer eben aus där Welt zréck. An dat ass u sech d'Geschicht vun enger Grupp vu Kanner, déi sech an an där Situatioun befannen. Wierklech sau, sau gutt gemaach, sau gutt geschriwwen an an relativ féx ze liesen. Ween d'Episode nach net gelies huet, soll dat roueg maachen oder op d'Audiobuch waarden, fir déi, déi wou Audiobuch alphabetiséiert sinn. Awer op Lëtzebuergesch a just wann s du et virlies. André, Da maache mer, da maache mer als Projet fir d'nächst Joer eng lëtzebuergesch Versioun vun The Call, dat heescht dann De Ruff. De Ruff. De Ruff. De GSM. Jo, dat, De GSM. jo, nee, dat passt net sou richteg. Nee, mee dat. Ech sinn nach ëmmer derfir, dass mer Game of Thrones sollten einfach op Lëtzebuergesch iwwersetzen. De Wanter kënnt! Dat, dat Däitsch ass scho grausam. De Jempi Pier. Nee, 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 et muss richteg De grausam Jempi ginn. Schnéi. Mir maachen Sou grausam, dass et De net gutt Jengi ass. Schnéi. De Jengi Also Schnéi. d'Nimm mussen och propper a Lëtzebuergesch ëmgesat ginn. Mir haten déi T-Shirten dach drécke gelooss. Nee, du, du weess näischt, Jang Schnéi. Ja, ja, wie, wie setzt da Game of Thrones op Lëtzebuergesch? D'Spill vun den Tréin. Trounen. Jo ok, an Haaptroll Jean-Claude Juncker, Xavier Bëttel, Jacques Santer, ween hu mer nach? Nee, also wann s de déi Rollen hëls, dann hätte mer éischter also Juncker, Merkel an Trump. Wat? Dat mécht elo kee Sënn, wann et eng lëtzebuergesch Verfilmung ass. Jo, jo. Firwat Merkel an Trump? What? Einfach sou. Well well dierft drëm schwätzen. Deen een, ey, den Trump huet d'Mauer. Ja. Maach, maach Amerika erëm grouss. Maach den Norde rëm grouss, ne? Ja, genau. Verréckt spillen. Matt. Hashtag den Norden erënnert sech. Äh, ja. Mee, lo, lo, lo mol éierlech. Ass eppes, wou s du dech lo speziell drop frees, wou s du sees, Hm, do wëll ech dat oder dat wëll ech onbedéngt gesinn, dat wëll ech net verpassen, obwuel ech keng Zäit hunn? Jo, bon, ech hunn de Mëtten einfach mol sou dee ganzen Text ofgetippt fir an de Programm och. An do si mer der sou vill Saachen opgefall, wou ech geduet hunn, Hm, do giff, dat do wär flott an dat do wär flott an dat do wär flott. Also, ech kucke mer einfach mol sou de Programm un. Wat ech sécher net verpasse wäert, ass de Geek Speed Dating an e Panel mat Lëtzebuerger Zeechner. Den, do sinn ech op jidde Fall mol dobäi, well do hunn ech mech selwer mat draprogramméiert als, als Animateur respektiv als Moderateur. Jo, aner Saachen, bon, ech mengen den, de Samschdes-Owesprogramm ass souwisou ëmmer relativ flott gewiescht an, an do sinn ech souwisou och mat dobäi. Dat heescht, dat, dee verpassen ech och emol net. Dann Saachen, déi ech verpasse wäert an déi ech awer gäre giff gesinn, Dat ass zum engen emol eng Presentatioun vun de jonke Bibliothekaren, Archivisten an Dokumentaristen iwwer Librairen an Archivisten an der Fantasy-Welt. Ech erënneren drun, datt den de Libraire respektiv de Bibliothekar an der Scheibenwelt an Discworld esou e risegroussen Orang-Utan ass. A si schwätzen dann u sech haaptsächlech emol driwwer, wat fir eng Zort vu Librairen et pardon, an de Fantasy-Welte gëtt. Mhm. Äh, dann hu mer och nach äh, Sonndes mueres um 11 Auer mam Yves en, äh, eng, eng, eng Sessioun äh, Tai Chi fir den Sonndemueren einfach mol ganz zen unzefänken, äh, wou dann am Aquarium bëssen äh, ja, bësse meditéiert gëtt an dat Ganzt e bëssen esou zen duerch d'Welt geet. Ähm, wat gefält mär nach? Mm, den, äh, ass dat och Sonnden? Ja, dat ass och Sonnde. Sonndes gëtt och nach eng Presentatioun iwwer äh, Quidditch, d'Sportaart aus Harry Potter a wéi déi an Realitéit ähm, gespillt gëtt. An dann äh, ass dëst Joer erëm de Klingonen-Teacher dobäi. Just als Kommentar dobäi, ech hunn e mëttlerweil schonn e puer Mol gesinn, dat heescht, dat ass elo net esou dramatesch. Dann gëtt et um 6 Auer de Samschden den Owend nach eng Presentatioun iwwer de Philip K. Dick, wou den de Fränk Yvon, de Prince M, de Prince M, de Philip K. Dick e bësse sou engem Void Kampftest ënnerzéien a kucken, firwat dass den Typ dann u sech esou wichteg ass. Wat gëtt et nach? Wat gëtt et nach? Ma esou Presentatiounen iwwer Cosplay hu mer nach dobäi, déi traditionell am Programm dra sinn. De Robert Vogel De gëtt Presentatiounen. Cosplay Contest. Jo, dee verpassen ech jo net. Jo eben, awer deen ass awer och do. De Cosplay Vläit Contest eppes ass natierlech do. Sehenswertes, ech mengen Ja, den ech do mengen ass de ëmmer Cosplay schéi Contest voll wann deen ass. ass Den ass halen ech net dës ass Kéier. ass relativ jo relativ groussen Unzéiungspunkt, wéi s de scho soos. Ech mengen deen ass och wéi all déi Jore virdrun sonndes mëttes um 3 Auer mat engem Prejudging, wéi mer dat och d'lescht Joer gemaach hunn, um ab 2 Auer, mee deen ass fir d'Cosplayer, fir d'Jury selwer reservéiert. Mee jo, um 3 Auer ass den de Cosplay Contest, wou dann u sech déi schéinst, déi bescht, déi guttste Cosplayer aus Lëtzebuerg an der Emgéigend hir leschte Kreatiounen dem Jury stellen an Steakmessere bestelle kënnen. Yeah, huhu! Jo, wéi gesot, den Robert Vogel, deen ass erëm dobäi, deen gëtt zwou Presentatiounen, dës Kéier zwou Samschdes, well e Sonndes op der FantasyCon zu Bonn ass, mengen ech, oder wou ass déi? Do huet en och nach Verpflichtungen. An dann, jo, ech mengen, dat wat interessant kéint sinn, ass eben déi, déi 3 Säll, wou déi ganz Zäit de Programmatioun leeft, dat heescht de Kids Corner, de Makerspace an de Project Squad, wou u sech déi ganz Zäit en bëssen Animatioun ass. Do sollen d'Leit op alle Fall mol eraluussen. Ech freeë mech drop fir eis Gaaschtstars kennenzeléieren. Den, wat ass hei, dat hei ass och sonndes um 12, do ass eng Presentatioun iwwer den Hugo Gernsback Documentaire, deen am gaangen ass realiséiert ze ginn. Den Eric Schockmel, de Regisseur selwer, ass do fir iwwer den Documentaire ze schwätzen, mee awer och iwwer déi Saachen ze schwätzen, déi en iwwer den Hugo Gernsback, gebuerenen Hugo Gernsbacher, gewunnt um Belair, an Papp vun der moderner Science Fiction do ebe geléiert huet. Den Hannes Riffel vum Thor Fischer Verlag aus Däitschland, den neie grousse Science Fiction a Fantasy Verlag, dee wäert do si fir dee Verlag e bësse virzestellen. Den Harry Richard kennt vläit deen een oder aneren, dat ass de Bertholder, der Erzähler, deen och zu Butschebuerg um Hexefest, um Buergfest ass. Dee wäert do sinn mat engem Jules Verne Personnage an dee schwätzt och Sonndes mueres iwwert d'Geschichten erzielen u sech. Wat ass Geschichten erzielen eigentlech? Op wat muss een oppassen? Wéi kënnt een eigentlech dorunner? Esou déi Saachen. Jee, et ass, et ass vun, vun allem dobäi. Also Du has jo et engem net virdrun, lang. du has jo virdru geschwat vum Kids Corner. Ja. Ass wou een einfach de kleng Kanner kann of, oflueden an dann mécht en säin Tour, oder? Nee. Et ass keng Crèche. Et wäert och esou kloer gemaach ginn, datt et keng Crèche ass. Dat ass u sech eng Plaz, wou ee kannerfrëndlech sech ka beschäftege mat senge Kanner, sief dat andeems ee moolt oder bastelt oder e Lichtschwäert baut, en Zauberbengel baut oder soss Saachen, déi mer do am Programm dran hunn. Awer et ass keng Crèche, et ass net an deem Sënn, datt mer eis do iergendswelch Educateuren zougeluet hunn, déi sech dann do iwwer ëm d'Leit hir Kanner géife këmmeren. Dat ass eppes, wat op auslännesche Conventions gemaach gëtt, wat och relativ gutt ukënnt, awer dat ass näischt, wat mär de Moment wëllte maachen, respektiv dat ass och näischt, wat mer elo direkt kéinte maachen, well mer déi Ressourcen och net onbedéngt hunn, fir do Educateuren anzestellen, déi dann dee Weekend do eng Crèche quasi temporär bemanne respektiv befraen. Dat heescht also, ganz wichteg, Kanner net einfach dohinner leeën a fortgoen an denken, Hm, da maan ech mer elo mol esou ee schéinen Dag, wou ech d'Kand lass sinn. Ja. Kand ass, ass dat ganz léift Wuert, wou ech elo, elo gesot hunn. Ech wollt eppes aneschters soen. Also et ass ëmmer esou den, déi Geschicht, déi ech vun engem vun den Arcade Boys gezielt krut. Si stoungen dann do bei den Arcaden Op der, ech mengen dat war, dat war déi éischt Luxcon, jo, op der éischter Luxcon stoungen se dann do bei hiren Arcaden mat enger Fläsch Béier am Grapp. Hat dann iergend esou Papp mat sengem Klengen dohinner, schéckt e bei iergend eng vun den Arcaden do, freet dann nach esou, Passt Dir op d'Kanner op? Den Jong mat der Béier am Grapp steet dann do a seet, Jo. An dann trëppelt de Papp dann einfach mol fort. Esou gesäit natierlech dann e responsabelen Erziehungsberechtegten aus, deen da mat enger Fläsch Béier do steet a wou de Papp da seet, Deem Mann vertrauen ech, deen huet eng Fläsch Béier am Grapp. Dat ass Epic Parenting am Quadrat. Vue que dass mer elo scho bësse vun de Kanner schwätzen, wollts du eppes soen, Sam? Du hues dech geräuspert. Sorry, ech si grad bei eppes ganz aneschterem. Nee, sorry, ech muss mech grad ëm eppes ganz aneschters gedanklech këmmeren. Deet mer leed. Nee, dann, vue que mat, mat de Kanner, ass d'Luxcon tatsächlech méi kannerfrëndlech ginn? Well lescht Joers war jo esou vill Leit eben am Ufank do gewiescht, well et lo méi grouss ass, oder ass do de Fokus och méi op d'Kanner geluet ginn, well et jo och lo méi grouss ass? Well ech ka mer virstellen, wann s du mat dengem klenge Kand duerch eng Luxcon gees oder, oder duerch iergendeng Veranstaltung, wou Honnerte vu Leit openee gedréckt sinn, ass do vläicht och eng Kéier eppes komm, dass gesot ginn, dass eventuell net méi, net esou gutt op d'Kanner konnt oppassen, oder? Nee, u sech emol net. Also et ass elo keen, dee komm ass mam Feedback esou, jo ech kommen net gär mat mengem Kand dohinner, well et ze vill ass oder well et ze kleng ass oder well hei oder well do. Et waren nach all Joer vill Kanner do an d'Kanner haten nach all Joer ganz vill Spaass, muss ee soen. Also ech mengen, Et brauch ee just dem Baptistine, dem B. Carter Cosplay seng Videoe mam Space Marine ze kucken. Do sinn ëmmer kleng Kanner, déi d'Ae risegrouss opstoen hunn an déi laachen an déi Freed hunn, well se hien do an engem Kostüm gesi stoen. Et sinn ëmmer Kanner, déi vun der, vun de Star Wars Kostümer faszinéiert sinn. Also et ass u sech nach all Joer, datt dat Stralen an de Kanneraen iwwer iwwerwien huet, mengen ech. An et ass eis einfach wichteg gewiescht, fir och ze soen, okay, hei deen dee Kids Corner, dee mer nach all Joer iergendswéi am Programm haten, dee setze mer elo an e festen Eck u sech, an e feste Sall, wou d'Leit sech dann kënnen repéréieren, wou se dann u sech kënnen higoen, wa se soen, okay, hei, mir komm, mir maachen eng kleng Paus, komm, mir ginn eppes molen oder komm, mir ginn eppes bastelen. An dofir eben déi Idee mat dem, dem eenzelne Sall fir de Kids Corner, well mer eben de Moment déi, dee Luxus vum Espace oder dee Luxus vum Raum hunn. A ech mengen, Et ass eis vun Ufank u wichteg gewiescht, dass mer eppes fir d'Kanner géife maachen, well mer wëssen alleguerten, dass, dass mer och iergendswann eng Kéier kleng waren an dass mer nawell gären op esou Saache gaange wären, wann et se deemools scho gi wären. Fakt ass, Fakt ass, dass et dat deemools nach net ginn ass, well déi Kultur an där Form nach net, net wierklech existéiert huet an net esou grouss war. An well mer eebe elo d'Méiglechkeet hunn an well mer deelweis och Kanner hunn, huet et ageliicht, dass mer dat och géife maachen. Ech menge mir haten dat éischt Joer hate mer schonn e Kids Corner, wou gemoolt ginn ass a gebastelt ginn ass. Mir haten dat zweet Joer hate mer schonn deen dee Workshop, wou dann déi Lichtschwerter gebaut gi sinn. A mir haten dono, ech mengen d'lescht Joer hate mer och nach eng Kéier Lichtschwerter gebaut a mir haten en Eck, wou d'Kanner e bësse konnten entspanen. Et war u sech ëmmer e bëssen eppes fir d'Kanner dobäi, ech mengen dat war kloer. An dann eben dëst Joer dat speziellt, wa mer geduet hunn, okay, komm mer probéieren dat mol an där doter Form. Wann et eppes gëtt, hale mer et bäi, wann et näischt gëtt, hu mer alt eppes bäigeléiert an da kucke mer, datt mer eventuell fir d'nächst Joer eng eng aner Form dovunner plangen. Also Dir sidd amgaangen Är Clientèle fir d'Zukunft schonn ze fördern. Ze versécheren. Zukunftsaarbecht, wéi een dat an all guddem Hobby nennt. An vläit och ganz interessant fir Kanner, Kascht d'Entrée eppes? D'Entrée ass fir Kanner bis 12 Joer gratis. Ech sinn 12. Mir schwätze vu kierperlechem Alter, net mentalen. Déi Fro hat ech schonn e puer Mol. Kierperlech oder mentalen Alter? Nee, also bis 12 Auer, bis 12 Auer, bis 12 Joer ass et gratis. Ab 12 Joer kascht et dann déi 5 Euro fir den Dag, respektiv déi 9 Euro fir de Weekend. Also praktesch näischt. Also praktesch näischt par rapport zu anere Conventions am Land, déi och nach ofgesot goufen, ass et, ass et geschenkt. Okay. Na, dat ass wierklech wouer. Déi The 100 Convention, déi war ofgesot ginn herno, ne? Déi sollt jo elo am Mäerz sinn an déi ass dunn awer guer net méi gewiescht. Dat ass schued dat. Ma da kruten d'Leit hoffentlech hir Suen erëm. Jo, well dat waren net näischt. Ech mengen dat war 180 Euro fir de klengsten Ticket oder sou eppes. What the What? Ok, WTF. Also dat ass mol déi dote Saach. Mär hunn och dëst Joer, dëst Joer ass d'Saach déi folgend, Mär hunn en Ticket oder en Aarmbändchen fir ënner 16 Järeger, fir iwwer 16 Järeger, fir den Alkoholkonsum e bëssen ze kontrolléieren. Dat war eng Oplag vum SNJ, dat ass awer guer keen Thema. Dat heescht, dëst Joer kritt och jiddwereen e Bändchen, dat heescht ob grouss oder kleng, jiddweree kritt e Bändchen, fir eben ze weisen, ob een méi oder manner wéi 16 Joer huet. Dat erlaabt eis et och op der anerer Säit, fir e bëssen erauszefannen, wéi wéi déi Zuel dann eigentlech ass vun de Visiteuren, déi op LuxCon kommen, well dat war soss war dat ëmmer esou eng däischter Ziffer. Dat zweet Joer, kann ech mech erënneren, wollte mer d'Bännecher vum éischte Joer benotzen, déi hunn awer net méi gepecht. Dat heescht, do ass déi Zuel ofgefälscht ginn. Elo d'lescht Joer war et esou, datt eng Rei vu Bännecher einfach esou zweckentfriemt gi sinn oder einfach esou ewechgehäit goufen, wéi och ëmmer. Dat heescht, do ass och nach esou eng Feelerzuel entstanen. A mir hoffen, datt mer dëst Joer ebe mat deene Bännecher och eng genau Zuel vun deene Leit, déi an an ausginn op der LuxCon, kënnen etabléieren, fir och do erëm eng Kéier de Leit kënnen ze soen, hei esou vill Leit waren effektiv do, well mer bis elo eben déi Kanner och vun ënner 12 Joer ni ganz korrekt konnten ofzielen, well mer déi gratis eragelooss hunn a well realistesch awer relativ vill Kanner do waren, wou d'Elteren da komm sinn oder Brudder a Schwëster oder ganz Famille quasi mat Kanner eragetrëppelt sinn. An et géif eis awer interesséieren, fir erauszefannen, wéi vill Leit dann elo herno genau do sinn. Hm, ok. Dann ass tatsächlech, mir haten am Ufank jo tatsächlech vu Cosplay-Waffe geschwat, mee awer generell, d'Leit sinn jo häerzlech wëllkommen, verkleet ze kommen natierlech, och dass et akzeptabel ass. Ech weess net, sou Lack a Lieder, wou s de alles gesäis, ass warscheinlech net erlaabt, hat ech och gelies. An dass et och tatsächlech net sexuell ze, wéi seet een? Explizit. Jo, genau, dass dass hie mech net, dass och kleng Kanner et kënnen ka gesinn, ouni dass de kanns normal kucken. An net wéi da verschidde Leit soen, jo, et ass awer Jo, ouni dass de d'Kanner, ouni dass de de Kanner muss d'Aen zouhalen, wann déi da laanscht trëppelen. Jo, ganz wichteg. An do ass och dann tatsächlech, meng ech, en Opruff u verschidden Harley Quinnen dann, e bësse Stoff ass heiansdo méi, oder Gérard? Jo, also Kostümsméisseg mengen ech hat mer elo nach net esou terribel vill Problemer. Ech hunn och elo selwer, ech muss éierlech soen, nach net terribel vill Problemer an der Géigend gesinn. Also ech mengen bis op den den Horseplay op der der Farc dat eent Joer ass mer elo nach net ganz vill ënnert d'Ae komm, wou ech soe sou, ja dat do ass elo wierklech ganz ganz staark Limite. Kann ee soe wat ee wëll, heiansdo weisen d'Leit vläit e bëssen ze vill Haut, mee dat ass dann eben, dat ass eben dat wat si wëlle maachen. Soulaang dat, wéi mer virdru gesot hunn, an engem relativ ziviliséierte Kader bleift, mengen ech, ass dat awer ganz ok. Jo, ech mengen do ass tatsächlech ee Cosplay wou wahrscheinlech, deen sech bësse mat auskennt, sou Kill la Kill méisseg, dat Framënsch mat der hallwer Schéier. Ah jo. Ja, wann s dat wierklech richteg cosplaye wëlls, wéi et do duerch d'Géigend leeft a sengem Kostüm, jo, ech mengen du wäers op der Venus gewiescht dann. Ja. Ja, ech mengen einfach den Cosplay ausgeferte, also Ja. ausge. Dass wann s de rausgees an dass Wand, dass de dass de keng Nierenbeckenbodenentzündung kriss. Ma dat ass natierlech dann och nach geographesch bedingt. Ech mengen ech war an England op der Uni an do war Jo, sou Dezemberkluft war bei eis August iergendswéi an konnten trotzdem sou zwee Grad sinn, dat huet awer relativ wéineg gekëmmert. Ah ok. Ja mee da wéi gesot, dat ass eng Kéier Bericht do gewiescht, firwat war iergendee gewiescht, jo mee Fuesent ass eriwwer, nee mee awer do zu Téiteng op der Luxcon, do sinn d'Leit nach verkleet gewiescht. Hues de Leit iergendaer vläicht eppes ze soen, Vläicht wa se iwwerluet hunn, ah ech ginn normal dohinner oder ech gi verkleet dohinner. Wëlls d'Leit eventuell animéieren dozou verkleet ze kommen amplaz normal ze kommen? Also ech zitéieren ëmmer gären déi éischt Luxcon, wou d'Leit dann komm sinn, d'Entrée bezuelt hunn, gesinn hunn, dass Kostüméierter laanscht gelaf sinn a gesot hunn, ah esou hei kann een och mat Kostüm kommen. An dunn den Sonnden mat Kostüm opgetaucht gesinn. Ja. Vun dohier. Ja, mee do ass een tatsächlech, vläicht kenns du deen, dee ass ëmmer all Sonndes verkleet mat Buedmantel, fir op Däitsch, wou et vläicht kennen, Per Anhalter durch die Galaxis. Ah, jo, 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 Hitchhiker's Guide to the Galaxy, jo. Kenns du dee komeschen Typ do? Nee, dat ass jo awer, dat ass jo pervers dat, nee? Ja, dat ass pervers dat. A mat Schlappe kënnt en. An hien huet Strëmp dann nach un. Boah, a wäisser, oder? Waren et wäisser? Natierlech, dat ass. De Problem ass natierlech elo deen. Wann ech elo ouni déi Saach do an der op der Luxcon optauchen, ass déi ganze Zäit de Kommentar, Wou ass däi Kostüm fir Sonndes dann? Jo. Dat heescht, wann ech elo iergendwelch Kostümer plangen, ech soen net, dass ech Kostüm am Plange sinn, wat ech am gaange sinn, Dokter Who villäicht? mee jo, wann ech dann iergendwéi e Kostüm um Plange sinn, da muss ech scho mol direkt dovun ausgoen, okay, Sonndes fält souwisou flaach, well Sonndes brauchs de just de Buedmantel an d'Pyjamasbox. Dat ass jo praktesch, oder? Respektiv d'Bunny Slippers. Jo, dat et hëlt scho mol, jo, et hëlt scho mol e ganz Koup Planung ewech, ne? Dat ass esou eng gewësse Certitude am Liewen. Ma dat, du weess, dat Wichtegst ass ëmmer en Handduch dobäi ze hunn. Natierlech. Essentiell, wierklech. Jo, mee mir kucken emol d'Leit, tatsächlech den Organisateur vun deem ganze Spektakel merveilleux Leeft souguer verkleet duerch d'Géigend. Nee, dat ass keen Zirkus. Dat ass keen Zirkus. Ah, esou, ech dat wär Spektakelmusek. Ja, a souguer ech si verkleet als Joker duerch d'Géigend. Ganz schlëmm, ne? Also lauter esou komescher, déi do ronderëm. Nee, also wann d'Leit, wéi gesot, ha, wann d'Leit sech wëlle verkleeden, da sollen se dat maachen. Wa se sech net wëlle verkleeden, sollen se net maachen. A wa se driwwer nodenken a soen, oh, dat ass awer deier oder esou, da loosst d'Fangeren dovunner. A wann der, wann der de Goût kritt, Äh, wann der de Crew, wann den, wann een de Goût kritt, da kann een dat nach ëmmer fir, fir eng nächst LuxCon oder fir eng aner Convention maachen. Äh, wann een, wann d'LuxCon lo dëst Joer engem seng éischt Convention ass, dann huet ee vläit lo nach net esou direkt esou eng Ahnung, als wat soll ech dann do oplafen an dann Deadpool, Harley wäert Quinn. een, ja, voilà, esou An et Deadpool. kann een dann natierlech op der Con selwer och nach eng Kéier an engem Workshop matmaachen an Natierlech, voilà, et eventuell kann een. nach méi motivéiert dozou sinn fir Genau, et d'nächst kann Joer. een, et kann een fir seng éischt Convention direkt mol op alleguerten déi Cosplay Workshops goen, iwwer Perrécken, iwwer Bitzen, iwwer Rüstungen aus Schaum maache respektiv bei d'Oni an de Cosplay Showcase lafen an do e bësse bastelen. Et kann een sech nach e Lichtschwäert dobäi bastelen, dat een dann herno kann an de Kostüm iergendswéi eranintegréieren an dann kann ee reng theoretesch mat e bësse Chance huet een, jo dach mat e bësse Chance geet dat duer fir um Cosplay Concours Sonndes um 3 Auer nach deelzehuelen, mat engem Kostüm deen een dann dee Weekend selwer op der Luxcon zesumme gebastelt huet. Also, du ersetz einfach elo kënnen duerch mussen. Du muss jo och kucken, dass d'Panele voll kriss natierlech, gell? Dir musst dann dohinner goen, wann Der Iech dofir interesséiert a sot, Ah, et geet vläicht, dass ech net, nee, net vläicht, da gitt Der dohinner, besicht déi Panele, maacht, dass se schéi voll sinn, dass d'Leit bëssen un d'Strauchele kommen an dass d'nächst Joer vläicht da bësse méi grouss gemaach gëtt, dass d'Leit gesinn, esou, hm, d'Leit interesséiert dat, d'Leit maache gäre mat, oder? Natierlech. Gesäis Nee, de. ech mengen, dat ass jo, dat hu mer nach all Joer gesinn, dass d'Leit dohinner komm sinn, eventuell fir d'éischt dohinner komm sinn a gesot hu sou, oh, dat ass awer flott a mat deene Kostümer hei. An dann tauche se dat nächst Joer tauche se dann an engem Kostüm op, dee se entweder selwer gemaach hunn oder dee se sech kaf hunn oder, mee se maachen dann awer u sech an deem, deem, an deem Kostüm mat. An dat ass u sech dat Flott ze gesinn, datt d'Leit sech dann och e bëssen an an deem, an der ganzer Fangeschicht eben erëmfannen, datt se sech soen, esou, ah ech ginn dohinner, ech ginn emol kucken, ech kucke vläit dat dote gären oder ech liesen dat dote, ech spillen dat dote gären an dann u sech an der Kultur quasi en neit Doheem fannen a sech soen, dat hei ass awer wierklech flott an ech wëll och do matmaachen an ech wëll och weisen, wat ech gutt fannen, andeems ech eben e Kostüm undoen. Jo, Cosplayer, bah wou jo der kommen, dann ass vläicht mol eng Kéier eng Schaumstoffwaff wou bësse futti ass, en Worbla wou eng Kéier liicht gerass ass oder ech weess net eng Nout wou vum gebitze Kostüm futti ass. Wat kann een dann do maachen? Leeft een einfach heem a kräischt een oder? Ass eng Klinik do fir Cosplay déi dat. Nee, dat ass och Deel vun Deel vum Oni sengem Workshop ass eben och esou dee Cosplay Emergency Room, wou et dann jo wou et dann ka Saache flécken, déi eventuell muss Op der Plaz reparéiert ginn. Jo, voilà, dat ass eben och do fir virum Cosplay Concours nach eng Kéier dofir ze suergen, dass alles iergendswéi op der Plaz ass. Gepecht, getackert, gebitzt. Has has déi gäil Iwwerleitung elo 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 fonnt? War déi war déi gutt? Déi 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 si war net schlecht, oder? Tiptop, tiptop. Bravo. Also, mir hu elo scho e bësse mol. Ee Stärepunkt. Merci. Ah, pardon, ech hat dat net matkritt. Muss mer op Tripadvisor elo nach e puer Stäre verdeele goen, oder wéi? Ja, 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 ja. Dat, dat ass okay. Fir de Speeddating ass dat herno wichteg. Ah, ech gesinn. Ja, du kanns ähm, e Review maachen iwwer déi Persoun, déi s getraff hues. Jo, so, ah, deen huet mer net gefall, ee Stär. Ah, deen war, dee war ganz okay, 4 Stäre. Direkt Stäre mat, da kritt ee Stären op d'Jackett gepecht oder sou. Ja, genau, a wat méi Stären een huet, wat besser Qualitéit. Sou Sterne generell. Wou se sech solle mellen. Jo. Also, da komme mol tatsächlech eben op d'Ufanksgeschicht vun der LuxCon zeréck. Elo hu mer jo e bëssen eben explizit mol erkläert, wat s de alles hues, wat do gëtt. Mee wéi sidd iwwerhaapt op d'Iddi komm, dat ze maachen, eng LuxCon? Ma mir haten d'lescht Joer schonn eng LuxCon gemaach an dat war u sech ganz ok. Do ware ganz Koup Leit do an hu dat Joer virdrun hutt der gemaach an dat Joer nach virdrun hutt der gemaach. Dat ass an der Rei. Jo, ech wëss, wat s de mengs. Also déi éischt LuxCon ass dorauser entstanen, datt mer 2013 zu Téiteng an der Goar en Bah, um International Tabletop Day matgemaach hunn an do ware ganz Koup Leit aus ganz verschiddene Richtunge vum Land opgetaucht an hu mer gesot, majo firwat maache mer net eppes bësse méi Grousses, zwar och op Spill baséiert, pff. An iergendswann enk ass dann dunn, jo, d'LuxCon entstanen. D'Geschicht ass jo déi, datt d'Convention oder d'Organisatioun, d'Organiséiere vun enger Convention schonn 1995 an de Statute vun der, vum Originalveräin optauchen. An 2014 war dat dann u sech eng Realisatioun vun, vun där Idee, vun deem Dram, eben erausgoend aus e ganz Koup Leit, déi gutt zesummeschaffen, déi dat ebe fäerdeg bruet hunn, op d'Been ze setzen. An de Public, deen einfach mol esou dohinner komm ass, zu vill méi, wéi mer dat u sech geduet haten. Jo, d'LuxCon, wou Der hutt, ass tatsächlech, ass mer och opgefall, net wéi wann ech elo op eng Dokumi ginn oder eng oder déi aner Connen, wou ech gesinn hunn, oder ech och och guer net wéi d'FARC. D'LuxCon selwer, wéi s de och schonn selwer gesot hues, mat de Special Guests, ass éischter méi op Literatur an op Liesen ausgeluet, wat bei deene meeschte Cons, wou ech kennen oder wou ech scho mol sou war, net esou baséiert ass. Geet zwar de Farc huet awer, nee d'Farc zwar net, mee d'RPC zum Beispill och nach vill Jo, jo, mee awer. Autoren do. Jo, d'Farc huet, d'Farc huet och e relativ gudden Literaturprogramm. Jo. En ass eben a sengem Eck do, wou net onbedéngt jiddwereen hileeft, mee et ass awer u sech ganz ok. Nee, also d'Idee, d'Idee fir e Literaturprogramm ze hunn ass doraus ervirgaangen, datt mer och zu ganz Koup Literaten am Veräin sinn an dass mer eis geduet hunn, dass wa mer eng Convention maachen, da maache mer déi esou e bëssen am Stil vun den Conventions, wéi mer se och am angelsächsesche Raum hunn. An do sinn ebe ganz dacks Literaturfiguren ganz gär gesinne Gäscht, loosse mer dat emol esou soen. Jo, an wann ee kuckt, Äerd ass och bëssen méi an de Science Fiction Schinn ragedréckt bei verschidde Saachen, wann ee kuckt. Pardon, ech hat d'Fro elo net verstanen. Är Con generell ass och scho bësse méi an Science Fiction Eck ragedréckt, wann een dat esou kuckt. Jo, mer probéieren ëmmer eng Balance ze fannen. Also et ass, et ass natierlech relativ schwéier fir, wéi soll ech soen, elo d'Fantasy-Welte grouss no vir ze drécken, well se elo net esou direkt dee groussen Uspiller si par rapport zu Superhelden natierlech, zu, zu Anime a Manga natierlech, mee och zu Science Fiction, déi awer wesentlech méi Duerchsetzkraaft huet wéi elo Fantasy zum Beispill. Et ass natierlech ëmmer schwiereg, wa mer probéiere sou deen, déi Gratwanderung ze maachen tëschent Science Fiction, tëschent Fantasy, tëschent all deenen anere Saachen, déi, déi an eisem Beräich do existéieren. Mee mer probéieren dat awer ze maachen, andeems mer vun, vun allem e bëssen dranhuelen, andeems mer jiddwereen e bëssen zefriddestellen. Mär si keng Fantasy Convention, mär si keng reng Manga Convention, mir si keng reng Video Game Convention, mir sinn och keng reng Science Fiction Convention. Dat kristalliséiert sech einfach heiansdo eraus. Wann alles riit giff lafen, dann hätte mer esou eng ideal Paritéit, wou alles openee klappt, wou alles e gläiche Pourcentage huet. Leider ass dat awer eben net esou, wéi een dat sech dat virstellt. Dat heescht, huet dat da vläicht och domadder ze dinn, dass d'Ausriichtung och nach, wou Der hutt um Club selwer, well et jo SFFS ass, Science Fiction an Fantasy Society, kann vläicht och dorunner e bësse leien? Sécherlech. Jo, falls d'Leit nach net wëssen, eben d'Organisatioun hannert der LuxCon heescht net LuxCon, dat ass d'SFFS.lu. Ganz wichteg, dat muss een och ëmmer soen. Wéi gesot, d'LuxCon ass d'Evenement, mee d'Organisateuren hannendrun, dat ass eben d'Science Fiction a Fantasy Society Lëtzebuerg, gëtt et säit 95, wéi gesot. An Haaptzil ass et eben, fir Science Fiction, Fantasy an Horror an verschiddenen, an deene verschiddenste Medien e bëssen an de Virgrond ze spillen, fir déi e bëssen ze populariséieren, bon, populariséieren, populär si se souwisou schonn, mee fir awer och ze weisen, dass dat elo net einfach nëmme esou alles Kannergedeessems ass, mee dass et och, dass ee sech och emol seriö mat deene Saache kann auserneensetzen. Well ech si wierklech frou, dass et esou eppes gëtt. Déi éischt LuxCon war ech tatsächlech ebe just sonndes do gewiescht, well ech ebe samschdes misst schaffen. Déi zweet an déi drëtt war ech tatsächlech permanent do gewiescht an ech ech war eng Woch dono midd gewiescht. Ech weess net, wéi et bei deenen aneren ass. De Sam, wéi wéi gesäis du d'LuxCon oder wéi hues du d'LuxCon bis elo an Erënnerung gehat? Also d'LuxCon hunn ech ganz relax an Erënnerung. Ech sinn ëmmer gutt vreckt no der LuxCon, awer dat ass meng eege Schold. Dito. Awer et mécht einfach Spaass. Also d'LuxCon ass wierklech eppes, et mécht gehierlos Spaass do ze sinn. Et huet een vill wat gebitt gëtt an et ass eebe vill an deene Saache wou mech interesséieren. An dat ass bei mär, ech sich mer natierlech dann ëmmer méi speziell Aarbecht, well ech dann och nach denken, ech wëll awer och nach ee Video mat de Cosplayer maachen a ech wëll och nach Interviews mat de Leit maachen, well ech wëll dat awer e bëssen ënnerstëtzen. Well ech mer denken, et ass awer gutt, wann d'Leit einfach dat do ënnerstëtzen, grad wa sou Saache gemat ginn. Jo, well d'LuxCon u sech ass déi, no den Infoen wou ech hunn, déi zweetgréisste Convention wou et sou hei am Land gëtt. Déi gréisst ass d'Anno, oder Gérard, leien ech do elo falsch? Dat ass eng gutt Fro. Wann s de just esou kucks, jo. Ausser elo, elo ass erëm d'Fro, wat ass definéiert als Convention? Jo, well wann s de dann nach Luxexpo-Eventer hues alleguerten, Ja. dann hues de natierlech dann méi Wann s de elo grouss géifs Conventions, ne? d'Fréijoersfoire matzielen, Well da och ass erëm d'Fro. d'Tattoo-Convention zum Beispill vun The Storm, do ass jo och massiv. Mer sinn déi gréisste LuxCon am Land. Där sidd déi gréisste LuxCon am Land, genau. Dat ass, dat ass mol, dat kënne mer esou soen. Dat ass och schwéier déi Saache vergläichen. Also wann ech kucken, eng Tattoo Convention, déi, Eng ganz aner Audience. déi, déi éischtens dat emol an zweetens kanns de soen, okay, du hues op der LuxCon Leit, déi, déi Tattoo-Fans sinn, mee den Tattoo-Fan ass awer elo nach, nach méi, also deen, deen, wéi soll ech soen, elo Net déi, onbedéngt en Science Fiction Fan. Net onbedéngt, voilà, mee déi Community vun Tattoo Fans ass einfach méi grouss wéi déi vum vum Science Fiction Fan oder dee sech als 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 düren Science Fiction Fan gesäit, deen och an eng LuxCon geet. Ähnlech ass et mat mat Gaming Eventer, ech menge mer hunn der elo emol zwee am Land. Net souguer 3, 3 souguer. Gameland, de Storm Game Event an d'LGX. Voilà, mëttlerweil schonn. Ech hat Gameland elo mol nach guer net op de Radar gesat, well ech elo eréischt d'lescht Woch dovunner gelies hunn. Voilà, do mol op eemol 3 Gaming Events, déi, déi sech do, jo, unenee reiwen. Ech mengen, déi sinn alleguerte elo, nee, net alleguerte, pardon, de Gameland ass nächste Weekend, ne, wann ech mech richteg erënneren. Richteg, jo. Voilà, an dann ass am Mee ass d'LGX an dann ass am September, mengen ech, ass, jo, de Sto-, also déi Storm Gaming Saach, déi ass am September parallel mat der Anno. Jo, wat e bësse komesch ass, mee Genau, whatever. richteg. Voilà. Jo, also d'Anno ass vun de Besucherzuele sécherlech relativ grouss, den de Fred mécht do super Aarbecht domadder. Jo, Convention. Ech weess et net. Also, dat ass e grousst Fest, géif ech éischter behaapten, well et feelen awer esou e puer Elementer vu Conventions, déi esou Panel, esou Diskussiounen, esou Literatur. Cosplay Contest. Cosplay Contest op der Anno, dat ass. Generelle Contest. Dat ass Staune moossen. Mee jo, du kéints reng theoretesch och e Cosplay Contest do maachen. Du kéints en Kostüm-Concours do maachen, muss jo kee Cosplay sinn, well déi meeschten dovunner sech net onbedéngt als Cosplayer identifizéieren, mee éischter esou als, als Kostüméierter aus där Period. Als Steampunkler. Als Steampunkler, ganz genau. An jo, also ech mengen, alleguer déi Events si cool, alleguer déi Events, mengen ech, hu mer verdingt, hu mer eis mëttlerweil erschafft. Ech fäerte just, dass, dass se alleguerten, inklusive d'LuxCon, zu engem Moment opgetaucht sinn, wou, jo, wou, wou déi Saache souwisou e bësse boome gell, an dass mer iergendswann eng Kéier an deenen nächsten 10 Joer. Materliewen, dass dass dee Marché sech awer reduzéiert, well du kanns net all Weekend am Ëmkrees vun, soe mer mol, 500 Kilometer eng Comic-Con hunn an erwaarden, dass dass déi alleguerten iwwerliewen, well schlussendlech si verschiddener dovunner op op engem gewëssenen, op Moartreegelen, op kapitalistesche Reegelen opgebaut an dat kann Net funktionéieren. Net riit duerch riit goen, loosse mer mol esou soen. Iergendwann eng Kéier ass, ass dee Marché saturéiert an dann, dann falen der do erëm e puer ewech. Dat ass wéi Enn der nonzeger Joren Mëttelalterfester iwwerall am Land opgetaucht sinn. An och do huet de Marché, de Marseille, de Marché sech elo esou e bëssen selwer regulariséiert, ne? Ja, do iwwerlieft generell ëmmer bei deene Saachen dat, wat am interessantesten ass, ja. dat wat sech kann äh, stoen. Also do ass eben zum Beispill dëst Joer gëtt ganz interessant, well vill Conne fale jo och openeen. Ja. Also du hues vill vun den grousse Convention wou och openee falen. Dee Moment mierkt een, wäert een och e bësse mierken, wéi d'Leit sech entscheeden, wou se wëllen higoen. D'Snajo huet hei geschriwwen, Well played. Gérard, an e Grinsesmiley, keng Ahnung op wat dat elo war. An de Kommentaren hu mer ee Kommentar krut. Oh, wou? Ja. Besser eent wéi keen. Ja, besser eent wéi keen. An well played, Gérard, mat engem Grinsesmiley hannendrun. Keng Ahnung, fir wat dat war, merci awer trotzdem. Well played. Ech denken, dass et esou, mär sinn déi beschte Luxcon am Land. Ja, oder déi gréisste. Ja, dat kéint wierklech do drop. Gewiescht sinn. Hey, du muss ëmmer, du muss ëmmer deng, däi Spillfeld esou regulariséieren, dass de gewënns. Ja, mee ech, ech soen der No éierlech, contest. ech soen der éierlech, ech, ech weess net, wéi et mat deenen aneren ass, ech hunn d'Geld an d'Zäit net tatsächlech op all Con ze trëppelen an ze wanderen. Wa mer éierlech sinn, wann s de vun deene bësse méi klenge Conne gees, an dengen Aen, oder a mengen Aen, dat wat ech eben scho gesinn hunn, bass du scho e bësse méi eng grouss Con hei an der Ëmgéigend. Wann, ech war schonn och op, op nach enger anerer gewiescht, wou s de tatsächlech engem hallwen Dag alles duerch has, a wierklech, du bass och vreckt dono. A wann s da kënns direkt déi Woch dono oder de Weekend dono ass erëm eng Con an dann denks de esou, nee. Oder wéi gesäis du dat, Gérard? Jo, et ass eben dat, wat ech virdu gesot hunn. Wann s de op eemol all Weekend iergendzwousch eppes hues, dann decidéiers de hei, pff, nee, à quoi bon, gell? Dat ass wéi elo, wou mer, ech weess net méi, wat, wou mer den, de LuxCon-Post e bësse gesponsort hunn. Do hunn ech dann och, et waren och Commentaire vun, vun hei a vun do héieren, ma do war et u sech esou, ah hei komm mir ginn dohin, et ass méi no wéi déi Comic-Con déi zu Frankfurt ass, well d'Comic-Con zu Frankfurt déi ass dee selwechte Weekend, déi hëlt eis warscheinlech e ganz Koup däitsch Perso Clientèle ewech. Mee do ass dann ebe kloer Decisioun hei, ech wëll elo net esou wäit lafen an du kriss en ähnleche Feeling eben och op enger LuxCon. Gebueden, esou soen. Also d'Kostümer sinn elo net vill méi méi schlecht hei bei eis op der LuxCon wéi se op enger Comic-Con sinn. Also vun dohier géif ech soen, wann et finanziellt, wann d'Distanz do wierklech matspillt, da komm op eng LuxCon, hues de genau esou vill Spaass wéi op enger Comic-Con, wou s de deemno wéi vläicht nach an de Leit ënnergees oder wou s de deemno wéi vläicht net onbedéngt esou esou eng familiär Atmosphär hues, wéi dat op der LuxCon de Fall ass. Bah, kuck mol zum Beispill, du has jo och gesot, Farc, Farc ass jo all zwee Joer just. Jo, déi ass mëttlerweil just all zwee Joer, well dat och natierlech e Risenopwand ass. Ech mengen, déi hate jo, wat war d'lescht Kéier, 36.000 Leit do, dat ass jo schonn. Dat wär cool, wann der 36.000, déi bréicht d'Foires halen dann. Nee, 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 36.000 Leit, net cool. Nee, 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 nee. Oh, firwat? Zumindest, zumindest net äh, an, an dräi Wochen. Ah nee, dofir ass, ass, ass ze kal. Äh, ze kal, net ze kleng. Mee äh, d'Foireshalen, dat wär tatsächlech eppes. Ja, d'Foireshalen, déi sinn natierlech kal, ne? Ja. Was war iergendwann eng Kéier, wie weess, wa mer weider wuessen, ass dat, äh, dann ass dat natierlech déi eenzeg Optioun, déi mer hunn, mee dat ass awer e bësse kal dobannen. Ja, mee Also elo wéi net wëlls de kal et vun soss der maachen? Temperatur hier, mee kal vun der Deko hier Ja, mee einfach. Wann, wann, wann mer Ja, éierlech et ass sinn. bëssen trist. Wa mer éierlech sinn, wat bleift soss am Land nach iwwereg? Ech mengen, Forum Geesseknäppchen ass scho relativ groussen Areal, wou Der hutt. Dir hutt Iech wäit entfaltet, wann wann ee sou kuckt, par rapport zu deem, wat Der hat, wou Der zesummegedréckt waart zum Schluss. Jo, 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 definitiv schon. Dowéinst, ech weess net, ech, ech géif Iech an 10 Joer tatsächlech awer och eventuell an enger Foireshale gesinn. Jo, ech mengen, wann, a wéi gesot, wann déi Kurv sech an iergendenger Form entwéckelt, dann, dann ass dat och iergendwann eng Kéier ze droen, gell. Dat ass vum finanziellen a. Ma d'Finanziellt vun de Foireshal lounen ass eng Saach, an dann dee finanziellen Opwand, dee s du muss drastieche fir d'Dekoratioun op den Niveau ze kréien, wou s de brauchs, fir dass elo net einfach nëmme esou eng eidel Hal ass, dat ass natierlech en anere Käschtepunkt. Nee, nee, mee kuck mol, dann ass awer och net méi dat selwecht, well elo zu Téiteng war et jo méi familiär gewiescht. Et war wierklech sou kleng, sou schuckeleg gewiescht, sou gutt. Et muss een och kucken, dass d'Leit dat och dann unhuelen, wéi et da elo eben ass am Forum Geesseknäppchen. Et si verschidde Leit, wou kommen, jo, mee et ass awer net méi dat selwecht, wéi ech et gewinnt sinn. Jo, okay, et ass eppes anescht. Also et muss jo och weidergoe mat der Zäit, egal wéi. Dat ass natierlech eppes anescht. Mee ech mengen, de Forum ass awer och nach charmant genuch an ass interessant genuch vun der Architektur hier, dass. Och wéi véiereckeg Dëscher? Jo, also soll mer soen, ass, en ass wierklech, en ass grouss genuch an ass, wéi gesot, charmant genuch, fir datt do d'Leit awer trotzdem esou e bëssen en heemleche Feeling entwéckelen. An en ass, en ass effektiv och e bësse Sci-Fi, also vun dohier ass dat scho mol guer net esou schlecht. Jo, dat stëmmt, vun, gesäit wierklech e bësse méi Sci-Fi-méisseg aus vu baussen. Jo, et sinn awer dann net vill Cosplayer a Cosplayerinnen, wou hir Fotoen do kënne maachen, mee. Oh, et geet zwar, also grad, ech fannen grad wann een Lo muss ech Iech nach eng zielen. Sci-Fi-Fotoe wëll maachen, kann dat richteg gutt ausgesinn. Komm, erziel eis zum Schluss nach eppes, komm, so Komm, hei nach eng zum Schluss. Ech hu lo grad gesinn, op Facebook huet de Clemence Rënn den den Event vun der Luxcon gedeelt, den Festival de l'Imaginaire Luxcon 2017, den Event op der Face op Facebook eben. An da schreift säi Kolleeg dann drënner, Yes! mat sengem modernen Joker drënner an da steet direkt ënnendrënner, Wéi, gëtt déi elo an der Schoul do ofgehalen, net méi zu Conter? Wat, zu Conter? Also, ech wëll elo nach eng Kéier ganz kloer soen, De Festival de l'Imaginaire, Luxcon 2017, Fantastic Festival, ass net de Festival de la BD zu Contern. Mer si ganz gutt Kollege mat den Organisateure vu Contern a si och mat eis. Et sinn zwou verschidde Saachen, et sinn och zwou verschidden Ausrichtungen. An da ganz zum Schluss wollt ech just nach soen, dass mer mëttlerweil bei 924 going an iwwer 2.000, 2.049 interesséierte Leit sinn, wat verglach mat der éischter Luxcon, wou mer 140 Leit going haten a 36 Interesséierter, dach awer mol guer net esou schlecht ass. Mä ech soen der tatsächlech, dëst Joer kommen ech leider, dat heescht du muss mech erdroen. Tja, ech fanne bestëmmt iergend en Harley Quinn mat engem Bläihummer. Wann en droe kann. Vu sech aus. Ja, esou e bëssen e Fit, dat geet schonn. Ja, ja. Gutt, allez, ech mengen, et ass Zäit fir Äddi ze soen, he? Ja, géif ech soen. Spéit ze ginn hei. Mer gesinn eis spéitstens op der Luxcon, nach eng Kéier zur Erënnerung, den 22. 23. Abrëll 2017 am Forum Geesseknäppchen um 40 Boulevard Pierre Dupong an der Stad, net an der Schungfabrik, an der Stad, net an der Schungfabrik. Sot et roueg weider, erkläert äre Kollegen, dass et net zu Téiteng ass, net dass mer effektiv iergendswann eng Kéier en Telefon vum Steve, eisem Portier hei zu Téiteng, hunn a soen, So, hei stinn e ganz Koup Leit virun der Dier, déi era wëllen, wat maachen ech? Schéck se heem! Du sees hinne, wei sinn Schëld. Schéck se op de Geessknäppchen. Ech hu scho mat der Idee gespillt fir e Schëld ze maachen, D'Luxcon ass net hei, si ass enzwousch anescht, mee ech weess net wéi d'Schungfabrik drop reagéiert. Et wär vläicht awer logesch ze maachen eventuell. Jo, mol kucken. Jo, also Gérard, ech soen dir Merci. Hunn déi aner zwee dann nach eppes ze soen, wou esou vill geschwat hunn dës Kéier? Nee, also Nein, nein, ech, ech freeë mech op alle Fall. Ech hu mech och ugemellt fir zwee Deeg laang bëssen op der Con ze hëllefen. Yay! Yay! Also ech si ganz, ech si wierklech gespaant op op d'LuxCon dëst Joer. Mär och. Wéi déi Joere virdrun och am Fong. Also Ja, voilà, am Fong all Joer. Dat ass ëmmer mat Spannung erwaarden. Also, an ech si frou tatsächlech och, dass, wann d'LuxCon ass, an ech sinn awer méi frou, wa se fäerdeg ass a meng Videoe fäerdeg geschnidde sinn, da freen ech mech am meeschten. Ah, dat ass awer net, ech sinn zwar net frou, wann se fäerdeg ass. Also ech sinn ëmmer frou, wann Dënschden ass, well dann ass nämlech agepak an ofgerappt an brauchs just nach de Cosplay ze wäschen, ass d'Saach an der Rei. Genau, ech mengen, ech mengen, et ass eng cool, et ass, et ass wierklech e coolen Evenement, also et si mer éierlech, Awer déi Zäit, wou do drop geet fir Leit, wou dat net aus Spaass maachen, wou tatsächlech eben e bëssen dohinner ginn, eppes Klenges schaffen, dréinen oder wéi och ëmmer, fir déi ass eng Kus, eng Luxcon wierklech eng laang Con ass dat. Fir all déi aner, gitt dohinner, saufen, friessen, amuséieren, an der Sonn leien a mat de bläien Hummer futti schloen, wann der net droe Mat de bläien Hummer op all Joker schloen, deen der gesitt. Ech kommen an Zivil. Dat ass eng gutt Idee. Awer wann ech glift mam Schaumstoff Baseballschléier, net mam richtege Baseballschléier kommen, deen ass net erlaabt. Genau. Leider. Also, Dir Dammen an Dir Hären, Gerard, merci dass de do waars. Merci och. Ciao. Ciao, ciao, Ady.